titulá Motivá pa Speransa. Motivá pa Speransa. I riba esei, mi ta hopi di kontentu di bisa esaki, ku Kristu Hesus ta na moda. Manda huntu ku mi, Kristu Hesus ta na moda semper i semper. P'esei, bo mester wòrdu motivá, enkurashá pa e speransa bendishoná aki. Esta e benida di nos glorioso Hesus. E benida di nos Señor Jesucristo ta un dje temanan e les ta bisa e siman aki, sentral sentral di e Bijbel. Anto esaki ta sifra su mes tambe riba e parti di djasabras indikando mas o menos di loke ku mi a kaba bisa aki, ku den e Testament, den e Bijbel, un euritodo, un erito, sorry, un erido, bis'é pa mi, un eridi, eridito, sorry. Ora mi bisa un palabra dos bia, porque di tres bia mi por bis'é. El a kalkulá ku tin mas o ménos 1854 referensia na e segundo binida di Kristu den e Tèstamènt Bieu i tambe den e Tèstamènt Nobo. Kapítulonan di Tèstamènt Nobo tin mas o ménos un treshen referensia na e regreso, skucha bon, na e regreso di Kristu Hesus. Anto ta sigui bisa un kada 25 versíkulo ta menshoná 23 di e 27 bukinan di Tèstamènt Nobo ta referí na e gran evento aki. Dus mi ta papiando di un gran evento, e erudito aki a hasi su investigashon, anto el a pone el kla i raspá pa nos por komprondé i tambe manera mi a bisa kaba dikon mi a sali bisa ku Kristu ta e nòmber riba tur nòmber, e nòmber di mas bentá riba tur nòmber. Awor, dis pa mi wrijven un tiki mas in den nos sernan, mi no ta bai kompará nuende ku Kristu pasobra esei no por. Pero tin kos riba e mundu aki ku ta hala nos atenshon, ku ta pone nos para stil asta na hende humano tin ora. No ta bèrdat? Si mi kue den deporte, mi por bisa bo un Ronaldo. Mi por bisa bo un Messi. Ta hendenan di deportenan ku a hasi asina influensha ku a pone mundu, prensa, tur hende, tur medionan para ketu na nan. Mi konosé tambe antes un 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 bisa un meneer ku a disidí di bin ku un plan pa basha e dos torennan na Merka abou. I el a logr'el. I e dia ei mi ta mira kla kla ku e meneer ei a pone mundu, ke el a mute mundu, pone tur hende bisa all eyes on me, pasobra loke ku el a hasi tabata devastador. Tambe mi ta kòrda un horkamentu di un otro bou dje nòmber Saddam Hussein, tambe ku a pone mundu para ketu pa wak su e forma ku nan a ehekut'el. Ta kosnan ku ta hala atenshon komo ser. Tur e kosnan ei, i mi tin sigur si lo mi no a bisa algun, por ta lo bo asta lubidá kaba, bèrdat? Oh ya, bèrdat, e suseso. Pero loke ku hende hamas, hamas, miéntras bo tin rosea di bida, ta e nòmber di Kristu Hesus. E nòmber di Hesus, ni maske bo ta den bon posishon òf bo ta den mal estado, e spiritu di Kristu, e sanger di Kristu ta riba bo. Nos ta eens? I den e forma aki mi ke pa bo ban komprondé e lès aki awe meinta, lesando e teksto di memoria ku ta bisa den bukinan di Esaías bintisinku nuebe. E ta bisa asina aki, E dia di e dia ei, hende lo bisa, Bon ta mira, ta asina ta nos Dios, den dje nos a pone nos konfiansa i t'e a salba nos. Esaki ta no e Señor di nos konfiansa. Awor nos por kanta yen di alegria, pasobra el a trese salbashon pa nos. Ken ta nos ei? Kiko ta bunita dje teksto aki? Na momento ku bo lesa e teksto aki, apesar ku e ta skibí den e buki di Testament Bieu, pero ta un profesia. Pero na momento ku e antepasadonan tambe ku a les'é, ku a konta pa nan, instantáneamente ora nos lesa e versíkulo aki, e ta konta instantáneamente tambe pa nos. P'esei e e Palabra di Dios ta un fuente, un inspirashon pa nos. E Palabra di Dios ta inspirá bo tambe Den kua situashon, den tur kos ku bo por ta, e Palabra di Dios ta esun ku por inspirá bo riba tur, tur, tur kos. Anto, de, de paso, ora nos ta bai den e lès, lo bo mira tambe, lo bo haña nòmbernan tambe, investigadornan ku a investigá e Palabra di Dios, ku a keda sorprendí i a deskubrí profesianan. Anto kon nan a hala mara pega na Señor. Anto ku e ku e splikashon di nan ei, nos tambe tin nan awe nos dilanti pa sigui eduká nos. Dus ku otro palabra, e avanse di e Palabra di Dios, manera Beibel ta bisa, e binida di Kristu ta un riu di oro, un liña drat ku ta intouchable, ku niun hende, niun ser humano, nada no por tochi. Nan por bir'é, nan por trata di pone kosnan ku no ta kuadra, pero Dios semper su spiritu ta guia unu pa saka su palabra na kla. Anto kiko ta bunita, rumannan? Dios ta permití nos komo hende, nos komo pekadornan, e ta duna nos e sabiduria pa nos por deskubrí, rumannan, su, laga bisa, su misterionan. Pero bou di su guiansa spiritual. Amen. Pasobra sin e Spiritu nos no por wòrdu guiá. Dus asina mi a splika un tiki mas o ménos na unda nos ke bai pa nos por komprondé ku si bo bo mester ta fundá, bo mester tin un kerensia pasobra e e lès ante ante a mustra kon e hendenan a sufri, e waldesinanan a sufri pa para pa e palabra. Dus, di foi unda el a sali guia nos i unda nos ta para awe. So, manera mi a bisa kaba, bo ta bin haña nòmber den lès di djamars i djaluna, i nos ta bai pasa riba dje i nos ta bai sigui desaroyá riba dje. E lès ta sigui bisa riba e parti di djadumingu si asina leu no tin pregunta rumannan por komuniká. E lès di djadumingu ta bisa nos tambe si e ta bisa. E promesa di su regreso. N'e título kaba, mi ke hasi un pregunta. E promesa di su regreso. Pregunta, Nos sa di kiko e ta papia aki? Di kua promesa i di kua regreso? Si ta asina, dikon bo tin'é? I tambe. Si bo no tine, dikon bo no tine? Bon bini awe meinta huntu ku nos. Sí, e promesa di su regreso ta algu pa alientá nos, pa hasi nos. Lami bis'é nieuwsgierig, no ta bèrdat? Tin un promesa pa su regreso. E pregunta tabata, Abo, òf nos, Bo por kompartí ku nos? I si bo tin motibu tambe dikon mi ta disfrutando, kompartí ku nos awe-mente. No a tur hende pareu. Fino mi ta kuminsá insa dedo di hende. E pregunta ta ku awe nos. Di ta sperando di e regreso di Cristo, zo ya comparti cu nos. Anima nos. Bo ta sperando, toch? No hende? Ta cuminsa, naturalmente. Nela ta bisa, No tin otro speransa den e mundu aki. No tin otro speransa den e mundu aki. Mion ku spera riba Kristu. Amen. Paso Kristu ta e fuente di nos bida. Anto for di na momentu ku mi lanta for di soño, Ku mi abri mi wowo so kaba, pa mi ta un milager masha grandi mes ku Kristu hasi pa mi. Kada dia di nobo. Pasobra tin hopi ku ta bai drumi i nan no por, nan no ta lanta mas. Sigur, sigur. Dus, anto e ta e fuente di bida, e ta di fuente di tur, e ta, e ta, ta, ta Kristu, pa medio di Kristu nos ta sinta akinan awe. Amen. Dus particuler hermano ta bisa, danki na Dios ku nos por ta akinan awe meinta, dus na dje sea tur honra i gloria. Dus ta un motibu. Tin un hende mas? Si, Shareska. Si, Mark, de vraag was toch of, het, of, we, of we nog aan het nagenieten zijn in deze tijd. Ik spreek nu voor mezelf in de zin van, we zien allemaal dat we in de eindtijd leven, er gebeuren heel veel dingen. En voor mij is dat een hoop dat de wederkomst van Jezus gauw zal komen. Dat we allemaal ons best moeten doen, dichter bij God moeten blijven, zodat we ook gered kunnen worden. En dat is ook een hoop voor mij, dat je ook aan je, de mensen in je omgeving kan mededelen wat er gaande is. En dit kan je ook, bijvoorbeeld de werk wat ik doe, maatschappelijk werken. Wij mogen niet over God praten, maar sommige mensen zijn gelovig en dan breng ik het stiekem naar voren. Ja, zo doe ik het. Ja. Pero kere Dios e pida ei ta bira un draad di oro manera ta bisa. Sí. Um, tin un versículo ta papia di dje, mi ta bai rece un beki si tin un persona mas. Of laga mi moldia den e forma aki, of na mi, sí, na mi, na mi trata pa over speransa, pasobra kiko e título ta bisa ta Motivá pa Speransa. Sí, tin un persona. Sí, ami kier a, eigenlijk mi kier a, ya mi kier ta eerlijk, no? Pasobra Hopi bon. mi, e goso t'ei sí, pero lo mi a deseá pa mi ta mas kontentu. Amen. Tin palabra Ora p'e un beki. Ah, wel, amen, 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 amen. Sí, son Dios ta Dios pa tur. Amen. Um, ban wak nos, um, ban midi nos como hende, como hende gewoon, ban midi nos, um, eh, laga bisa, mi pone un palabra, e full, laga nos midi nos emocion. Sperando so riba un hende, of na Kòrsou, na Schiphol, um, numero. Bo tin 30 aña sin mira e famia fo'i na chikitu ku bo a stima masha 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 hopi mes. Añanan ta bai, bo ta stima e hende aki, bo ta papia tur dia kuné. Bo ta mir'é físikamente, o físikamente, bo ta mir'é via Facebook e kosnan ei. Oké, pero un dia lo bo tin gana di brasa e hende i e oportunidat ta yega. Tin ora, rumannan, promé ku e dia yega bo no por ni drumi anochi, di angelá bo ta angelá. Esaki por sosodé ku bo frei, esaki por sosodé ku un ruman, por sosodé ku bo mama, por sosodé ku tata, por sosodé tur un situashi ku por onsta. I na momento ku e porta habri ku hende, ku bo mira hende live, wowonan ta yena ku awa, mira aki, ta un. Ta un brasamentu, ta un disfrutamentu, ta un ta un goso pa bo tene e hende disfrutá di dje. Tegenovergestelde di dje tambe tin, tin hende ku tabata kontentu un dia ku a pèrdè nan goso pasobra nan a pèrdè un famia hopi serka di nan. Òf e famia aki den su hóben el a kometé un fout, pa su sorpresa nan a konden'é na bida será enkarselá. Abo komo subrina, tata, tio, tata, mama, tin ku biba ke koi den bo kurason. Ki speransa e koi lo duna bo? Kiko e koi lo hasi ku bo? Ruman ta komprendé ki ruman ku? Anto e ora ei mi ke bisa, e banda gososo di dje bo tin ku disfrutá. Pero ora e banda tristu bini, si bo no ta motivá, si bo no konosé Kristu, si bo no kosa e palabra, na ki bo ta tene? Discorda so ora lanta nochi sin ku bo tin bai hasi bo ha na wc, prome ko ku bo lanta bo ta fula wa unda ta bai. Pasobra bo ta lanta souiso un tiki tordí, no ta bèrdat? Asina i ta si bo no tin Palabra di Dios tambe. Den e mundu, manera Shareska splika hoy, sin speransa, sin nada bon, yen hende of yen tipo, sorto di hende rondó di bo. E promesa di su regreso. Anto pa tur, laga bisa pa tur e tipo di e situacionnan aki, a parece den e les aki, e versiculonan aki pa motiva nos. Si tur hende ke resa Juan dieskuater, unu te ku kuater, miéntras un otro por prepará su mes pa resa un Tesalosensenan tambe, nos ta resa e dos versíkulonan aki. Òf nò? Sí. Anto miéntras ku un hende tambe ta kue Tito, mi ke resa e tres vèrsnan aki awe, so nan ta hopi duidelijk. Juan dieskuater, unu. Sí. Ken ta kue esei? Sí, hermano ta kue dieskuater i Tesalosensenan tambe kuater, vers diestres, diesinku. I un vers tambe hopi importante ku nos no por keda sin lesa awe ta Tito dos, diesun te ku dieskuater. Nela tin Tito? Ok. Anto nos ta kuminsá ku Juan dieskuater, unu te ku kuater, hermano ta resa palabra di Dios. Amen. Nos ta bay lesa palabra di Dios den nomber di Tata y Spiritu Santo. Ta bisa, uno ta bisa, No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios. Kere tambe den mi. Dos, Den kas di mi Tata tin hopi logar, lugar di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. Tres, E ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Amèn. Oké. Un pregunta. Despues ku a kaba lesa e teksto aki, unda otro bo a yega di tende un outoridat bisa lesa pa e mes maestro i duna na hende bisando kere den mi, kere, oh sorry mi ta mustra di, sorry sorry, mi ta malo, mi ta malo, kere den Dios i kere den mi, Hesus a bisa. Ku otro palabra, e ruego ta kere den Hesus. Anto e ora ei, e voorbeeldnan ku mi a duna, sea ta emoshoná òf e ta den un tristesa, Hesus ta karga nan pa bo. Lo bo sufri, lo bo sinti doló, pero den e doló ei, lo bo, bo, bo ta mira un speransa ku kalke hende ku no tin Kristu no por mir'é. Ehèmpel, den e kandela, den e kandela di fièrnu, ei den Hesus a paresé pa e tres hebreonan. Ke men di, ora kos ta kayente pa nos, tin di nos ta kore bai, asta mucha hòmber ku nos ta, boka masha grandi, ora kos bira hòt nos ta kore, tin ora un hende muhé mes ta keda para, pero ora kos bira hòt nos ta debilitá, no ta bèrdat si òf nò? Hesus su spesialidat ta ora ku bira kayente, e ora ke tei. Pasobra e sa ku no hende no por hasi verschil. No mire? Esei ta Dios, ruman. Anto ora nos komprondé koki, ora nos komprondé esaki, bo ta realisá ku bo no por hasi nada ku ta kere den Dios pa bo mira ku nan. Anto Dios a usa, manera mi a bisa kaba, algun nòmbernan, algun hendenan, estudionan ku a yuda nos. Nos a bai pa e segundo teksto, Tesalonicensenan, ken ta resa? Sí. Tokante di esnan ku a muri, pa boso no ta tristu manera e otronan ku no tin speransa. Pasobra si nos ta kere ku Hesus a muri i a lanta atrobe, meskos tambe Dios lo trese huntu kuné esnan ku a muri den Hesus. Pasobra esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor, nos ku ta bibu i ku ta keda te na binida di Señor lo no bai dilanti di esnan ku muri. Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Oké, amen. Aki nan ta wòrdu spliká na e Tesalonisensenan ku despues ku nan a pone nan konfiansa, nos bisa asina, pone pa awe kòrt, despues ku nan a pone nan konfiansa, kosnan a sosodé, pero un ta tur kos laga bisa den e tempu i nan a komprondé, ma mi por bis'é asina. Anto na momento ora sierto kosnan a sosodé ku nan, nan a bira desesperá. Anto p'esei Pablo mester a konsolá nan usando e versíkulo kinan ku si akaso, hermano a bisa, si akaso, si boso ta, ora boso ta kere, e ta bisa den wak, manera otronan. Dus e ta bisa, no keda den ignoransia tokante di esnan ku a muri. Dus nan tabata lamentá ku nan a pèrdè nan hendenan. Dus e ta un kos normal. Pero bida ta Hesus. Dus ku otro palabra, si bo ta seg Hesus, bo tin bida. Anto p'esei Pablo ta enkurashá nan, No keda den ignoransia, no yora manera hende sin speransa, no yora manera, pasobra bosan tin e palabra profétiko, bosan tin e palabra di Dios. Anto e ta enkurashá nan, anto e ta konta pa nos tambe bisando, Wak. Pero tin un kos mara hopi importante. Esei ta bisa, tende bon, wak e trobe hermano, e ta bisa, pasobra si nos ta kere, e nan e kos ta asina. Pasobra mi por ta aki den, pero mi no ta kere. Mi ta partisipá, pero mi no ta kere. Dus si bo ta kere, anto e ora bo sa, bo tin e speransa ku Kristu ta lanta bo bek. Anto nan tabata yora ku hei ta si bochincha di manera sin speransa. Anto Pablo a korigí esaki pasobra tin bia e ta deskurashá otronan. Pasobra por ehèmpel amo a bin misa pa promé bia, e hermana aki tin manera un sesenta aña den iglesia, anto un kos ta tochi na su yorada, ami nobo ta bisa, e e, ke me ku tin sesenta aña den iglesia ta grita asina, kòrda ami. Ku sa nada aki, ni Juan tres dieseis min sa. Aki ami lo tin ku hasi. Anto e, anto Pablo a a presentá esaki ku bèrdat den dje, anto splikando nan kon Kristu su binida i kon lo e lanta nan ku ku lo no bai dilanti di esnan ku a muri. Dus ku Dios ta lanta tur esnan ku a kere pasobra e tin poder. Asina leu. Tin pregunta, rumannan? Bo ke remarká algu? Si? Ta kere soso, tur hende ta kere. Hende ta kere, ladron ta kere. Hopi bon. Ya, bo ta puntra tur hende riba kaya, bo ta kere den Dios? Si, mi ta kere, pero e kos ta kere ku fe. Bo mester tin un relashon ku fe, di fe. Pasobra di boka kere, tur hende ta kere. Ja, esei mi kier a bisa. Mi hermano a bisa un punto hopi importante. Eigenlijk, ora mi lesa, bo a bisa ku Juan dieskuater, un te tres, Sí. ami bo bo a bisa kuenti di ora bo tin doló bla bla bla, bo a konta, tòg? Sí. Pero ami a saka afó ku. Ora mi lesa esei, e ta papia mas ku nos tin ku kere ku fe tambe, ku Hesus ta bini sigur. Den e e e versíkulo di Juan dieskuater, unu te tres. Esei ami a saka. Mi no a mira esun e kuenta di ora bo tin problema, ora bo tin doló, einanan. Ma mira einanan ku Hes nos mester kere ku fe ku Hesus ta bini sigur. Punt. Hermano tin ku. Den e den e versíkulo ei. Amen. Hermano tin ku gradisí Dios p'esei. Dikon? Pasobra den e buki di Isaías tambe tin un teksto ku ta bi ta puntra pa pa e palabra pa tur tipo di hende. Pa tur, pasobra ta yen tipo di hende tin, anto yen tipo di doló, yen tipo di tristesa. Dus e punto ku hermano ta disi ta hopi bon, bèrdat, pasobra ta ku fe tin ku kere, en bèrdat. Pero tin hende un kos chikito asina ki hermano ta pone nan un mal mirá por bira nan pèrdè Cristo fo'i bista. Komprendé? Dus, ki nos ta bai resa Tito? Tito. Sí, sigur, sigur. In ons leven hebben we te maken met beproeving. En elke beproeving die je meemaakt, maakt je sterker. Dus net als een voorbeeld wat ik heb een keertje meegemaakt. Dat un bia mi so tabata na kas. Mi ta sinti den sala. Anto mi ta sinti un kos straño den kas mi, un kos malu. Dus mi a kuminsá haña miedu. Mi di, ke kos ki ta? Koki no ta kos bon. Dus mi a bara un dia, mi a resa, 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 e kos a bai. Ma despues mi bai drumi, echt mi nada un pasa. En dat is voor mij al een voorbeeld dat God bestaat gewoon. Dia ta mi bia ta mi accidente tambe gewoon, Dios tabata hunto cu mi. Dus in goed, goede tijden en slechte tijden, wat ik allemaal in mijn leven heb gemaakt, God bestaat. Dus niemand kan me zeggen God bestaat niet. Amen. Amen. E loke hermana bisa mi tambe, mi tambe ta tine el e pone, pero den un otro manera. Anto mi a pone asina aki. Si mi ta bisa bèrdat, mi ta mi ta kere den e promesa, mi ta kere den e den e regreso di Cristo, e ora ei mi mester ta enkurashando otronan biba un bida, nera hermano sa, práktika i no tok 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 tok. Studiando bo Beibel i animando otronan ku kurashi. Ku otro palabra, biba manera hendenan ku konosé e kaminda di Kristu. Mi ta rush bai dilanti aki pasobra tin poko parti ku nos no a yega na dje mirando ku tin sinku minuut aki. Tabata e parti di djaluna i e parti di profesia mi kier a tochi i mi ta dis bisa e parti di djaluna un poko. Si hermano recién, ah nos a bisa recién no. Si, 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 pero tempo a pone mi bana careda aki. Tito dos, e ta cuminsa for di diesun? Si. Ok. Tito dos diesun ta bisa, Pasobra e gracia di Dios a parece, treciendo salbacion na tur hende. Amen. Siñando nos pa renuncia impiedad y deseonan mundano y pa biba huicioso, hustu y santu den e siglo presente, wardando riba e speransa bendicioná y e aparicion di e gloria di nos gran Dios y Salbador, Cristo Hesus. Su dieskuater ta bisa, Kende a duna su mes pa nos, pa e por redimí nos di tur inikidat i purifiká pa su mes un pueblo pekuliar ku zelo den hasimentu di bon obra. Ok. Danki. Danki. Mi ta resa un parti chikitu for e parti djaluna, anto kaba mi ta duna, mi ta call Steven in pa algu. Ya, mi ta bay resa den e parti djaluna, dis un parti li na kareda aki. Paga tinu bon ku mi, e kaminda ta bisa ora Kristu bini. E ta bisa asina aki, parti djaluna, Ora Kristu a bini e promé bia komo un beibi den e stal di Bètlehèm, masha poko hende a diserní su binida. Skucha bon. Pero ora e ora e bini e di dos biaha, tur wowo lo mir'é bini. Tur orea lo tend'é i e toka e trompèt di su regreso. Tur ser humano riba tera lo kontemplá su gloria. Nos no mester ta engañá. Skritura a hasi eventonan rònt di su regreso abundantamente kla. Ku otro palabra, ami tin ku hasi mi parti pa mi sa di kiko e lès ta aki ta papia den e Beibel indiká. Un di e bèrdatnan di mas solèm i sinembargo mas glorioso den Beibel ta esun di e segundo binida di Kristu pa kontemplá e gran obra di redenshon na e pueblo peregrino di Dios. Laga asina tantu tempu pa biba den e region i sombra di morto ta duna un speransa ku ta duna goso den e promesa di su aparishon, kende ta e resurashon i bida, pa trese esnan ku a desviá di e di dje bin bèk na kas. E doktrina di e segundo binida ta e nota klave di e Sagrado Skritura. For di e dia ora e promé pareha a apartá nan pasonan tristu for di Eden, e yunan di fe tabata spera e venida di esun primintí pa kibra e poder di destruktor i trese nan atrobe na e paraiso pèrdí. Dus ku otro palabra, kiko e promesa ta, ruman? E promesa ta spera riba Señor. Anto el a duna henter e lès aki spliká ku bíblikamente, profétikamente, kual ku nos no por bai den dje, nòmbernan ku el a duna pa asina ku a hasi nan insight riba e estudio ku a trese esaki na kla, ku a bib'é, ku a hasié, anto awe ta pone kla na nos. Steven, bo por ta dor ku bo ta ta bo baby esaki ta, ku bo por yuda nos den un dos tres palabra e parti di e parti di djamars den e liña profétiko mirá na e doshen e 2003 añanan dianan pa mira e e sí e aklarashon aki kon bon Dios a inspirá un hende pa mira esaki. Bou dje nòmber di William Miller. Oh, ok, ok. Ok, mientras ku bo ta habriendo, mi ta bisa e parti aki tambe. Mi ta lesa e parti aki. E William Miller i e Beibel. E ta bisa meskos, ora Steven a yena mi un seña, bon? Meskos ku Dios a usa e reformadónan, protestantnan pa deskubrí e bèrdat tokante hustifikashon fe den Kristu so, el a usa William Miller pa redeskubrí e bèrdat tokante e forma di Kristu su segunda binida. Segun ku Miller tabata studia Skritura, el a deskubrí un Kristu ku tabata stim'é mas ku posiblemente e por a e por a maginá, sorry. Ku su Beibel, un pèn i un buki di anotashon, el a kuminsá lesa na Génesis i nos a lesa mas rápido ku e por a komprondé e pasashi konserní komparando Skritura ku Skritura. El a permití Beibel splika su mes. Hopi importante, ruman. Hopi, hopi importante detaye aki. Un hende yega bisa bo un dia ku Beibel ta hende skipié òf whatever, bo ta kere den Beibel, hasi un orashon bis'é, Dios, apart'é hende aki fo'i mi. Pasobra e ta buska bo pa brua, e ta buska bo pa desviá. E palabra di Dios ta den Beibel pa nos. Sí, Steven Day. Si mi ta den esun di djamars. Djamars, sí. Ok. Sí, anto e e pregunta di brother ta? E pregunta ta den un den un e dos e 2300 dianan profétiko. Sí. Sí. Ok, dus de 2000, brother, men de 2300 dia profétiko. Sí, e parti ariba William era observá ku eventonan pronosticá. Ok, eigenlijk djis pa pa mi splika e hopi kòrtiku. Juist. Sí, dus eigenlijk e tabata un, mi hopi sa sinki ora nan a bai studia profesia, no, Daniel. Amen. Vooral Daniel ocho dieskuater, kual tabata e e kos ku a hala atenshon eigenlijk. Anto einanan, pasobra e Daniel ocho dieskuater ta bisa bo ku na final di e 2300 dianan, e santuario tabata òf e santuario lo wòrdu purifiká. Pero ki ta pasa nan a kere eigenlijk, su e kerensia popular tabata ta ku e mundu ta e santuario. Dus souiso si e santuario lo wòrdu purifiká, ta e tera lo wòrdu purifiká, anto e ta fin di mundu, anto e signifiká ku Hesus ta bai bin. Dus e e henter e konteo tabata bon, pero e evento tabata robes, paso e mundu no ta e santuario. E santuario eigen ta den shelu. Esun terenal tabata simplemente algu ku Dios a laga traha, un kopia, un replika di esun original. Dus esei mas o menos nos por splik'é. Nos ei? Dus den e forma ei, anto tabata tin hende ku a wòrdu desepshoná, e ta bai mas verder na 1944, i pero e movementu Adventista a kuminsá na ki aña nan wak ku tin un hende? E movementu Adventista a kuminsá na ki aña rumannan? 18 kuantu? E movementu Adventista a lanta? No, así ta den Gran Chasco. Anto e movementu Adventisti a lanta? 18, 6, 3. Pa bo sa esei no te den bo agenda. Rumannan tur, nos ta spera ku bo mes hasi bo insight riba e les, bo a saka hopi afó. E tabata kòrtiku, pero mi ta spera ku el a yuda nos pa asina nos por ta bendishoná ku Dios su Palabra. Ta gradisí tur esnan ku a partisipá i na e momentunan aki nos lo sera ku un palabra di orashon. Mi ta pidi tur hende kariñosamente. Bondadoso, amoroso Dios, un bia mas nos ta gradisí Bo pa Bo speransa, pa Bo amor, pa Bo, pa Bo bon ku Bo ta ku hende, Señor. I Señor, nos problema ta kere. Yuda nos, Señor, pa nos kere. Permití pa nos hasi esaki atraves di Skritura, studia, pidi guia, i asina, Señor, ku Spiritu Santu por papia ku nos manera El a papia ku Bo profetanan, i tambe guia nos i mustra nos e kaminda ku nos mester kana. Danki pa un di tur aki den awe meinta keda ku e partinan ku ta bai sigui Señor bendishoná nos den e inglesia den su totalidat i awor nos ta bai pa e otro programa nos ta pidi bo bendishon tambe i nos ta gradisí tur e fabor i grasianan aki den nòmber santu di Kristu Hesus amen. Nos ta sigui ku anuncio. Sí. Nos ta sigui ku e tema Sabbat School ku nos brother Steven. Feliz sábado tambe di mi parti. Nos ta bai continua cu e programa sobre school. Nos ta tin un tremendo les hoy tambe hunto cu nos ruman Mark. Pero awe nos tin tambe den e programa sobre school, cu ora bo nos tur por participa. Anto nos ta bai studia eigenlijk hunto eigenlijk e programa aki. Si? Si, di mester. Ok. Si. Um, laga nos ban wak hunto un rato. Sí, laga nos, no, no te bai así ainda. Te bai así un beki, nos te bai reza hunto un parti den escritura. Den e programa aki, un beki no bisa su título tambe. No por bisa ainda por un razón. Dus di bisa un beki. Ok, dus un ya nos mes sa ku den e luna aki di mei e título dje programa ta, of título dje luna ta Kumpra Serka Mi. Ok? Anto e pregunta ta eri kumpra kiko? Bo kumpra esei mi? Kumpra kiko? Ki mi tin ku kumpra? Ken tin ku kumpra? Pakiko mi tin ku kumpra? Skritura ta bisa nos algu, pero promé ku mi bai dje leu, ok? E pregunta ta, nos sabe ku den Revelashon e ta duna nos, Revelashon 2, Revelashon 3, e ta duna nos shete iglesia, right? Awor den nan bo tin iglesia di Sardis, por ehèmpel, Filadelfia, Efeso, Smirna, ah? En adelante, pero de un di nan ei Dios a bisa nan pa kumpra. Kua di iglesianan aki a haña e invitashon pa kumpra? Sardis? Efeso? M'a tende tur. Ok, bon, ok. Laga nos wak kiko mas, ha? Nos ta pensa. Kua dje e shete iglesianan òf kuantu di nan òf kua di nan a haña e invitashon aki pa kumpra? Tiatira, Filadelfia, Sardis. Bon, m'a tende un, ah? Ok, m'a tende Laodicea. Bueno, e ora ei e kontesta ta? Laodicea, korekto. Ok, awor mi por bisa e título dje tema. E título ta Laodicea, kondishon, ke ta un kondishon òf e ta algu permanente? Algu ku lo keda asini òf algu ku por kambia? Ok, kon e ta bai kambia? E ta bai kambia generalmente òf individualmente? Sí, sí. Tremendo, nos ta bai para ketu riba dje awe. Pasobra ta hopi importante, eh? Awor kiko men di ora e Laodicea? Pasobra ta bon pa nos sa si mi of si mi iglesia of e kondishon di mi iglesia anto ta wòrdu yamá Laodicea. Anto ora e pregunta ta kiko ta nifiká Laodicea anto? So mi mester sa ta ke ta nifiká. Ok, mi tende kondishon, kondishon? Ni lou ni friu. Ok, si. Kiko mas? Kiko e nòmber òf palabra Laodisea ta nifiká? Hmm. Awor kòrda bo, na papiamentu nos ta bisa Laodisea e ta zona lou, eh, e palabra lou ta manera den dje. Pero si bo wak den otro idioma, e ta klòp den otro idioma e palabra lou den e nòmber Laodisea. Si bo kohe na ingles, ingles por ehèmpel, bo ta bisa lou, e awa ta lou na ingles. Bo ta usa e palabra, ah, e awa ta lou, the water is low, asina nos ta bisa? Ki bo ta bisa? No, no, hot no. Ok. Disea. Aha. Disea, ke significa disea? Ok. Dus un volk bou di. Ok, ta besei mi a bisa hoy, si bo kuele na ingles, bon bo bisa lou. Na ingles e ta lukewarm. A mira e deseo riba un poco no bisa lou disea anto hinka lou den dje pasobra e nomber ta lou. Oko pa no. E Laodicea manera ruman Nela ku awoi ta un pueblo bou di visio. No lubida esei. Un pueblo husgá òf un pueblo bou di visio. Skibiele pasobra nos ta bai promé ku nos terminá nos ta bai wak algu hopi importante. Ok. Dus nos iglesia, nos kondishon, e temporada di kual nos ta biba den aki, ta un iglesia ku ta wòrdu husgá, e ta bou di huisio. Awor, nos ta bai wak algun puntonan importante di iglesia di Laodisea. Ken por menshoná mi histórikamente algu di Laodisea? Histórikamente, kiko Laodisea tabata tin? No sé si yega estudia historia di Laodicea. Ok, laat me just algun punto. Ok, Laodicea tabata tin um, Oké, nos tur sa tin un riu. Eigenlijk, di, laten we un riu ku awa tabata pasa, kayente, awa kayente, pero tabata pasa manera di un pipa asina, dor e siudat asina. Anto, ora ku e yega na e siudat Laodisea, mes mes, e awa tabata, ora el a yega, ora yega einan, e awa ta bira lou, òf e awa a bira lou na kaminda. Mira, e awa tabata bon ora e ta sali, kayente, pero segun ku e ta pasa dor e pipa asina ku ora yega na lou, e siudat mes, finalmente e ta yega lou. Mira, esei ta un karakterístika, esei yama, esei tambe e nòmber di siudat. Si. No solamente esei, e ta mustra tambe ku nan tabata hopi riku. Dus Laodicea tabata hopi riku, nan mes tabata produsí un sierto tela, ok, dus tela pa kose ku kon ei. Anto dus riba esei nan tabata traha sèn tambe, no? Tatin hopi turista ta bini, nan ta traha nan sèn ku tur eseinan. Anto tambe nan tabatin un produkshon eigenlijk di un tipo di ungwento. Dus algu pa wowo ku tabata yuda si bo tin problema ku wowo, nan mes tabata traha esaki, fabriká esakinan. Dus Laodicea tin karakterístikanan, laten we bisa, di un siudat próspero. Anto, ora ku un tempu a bini un temblor, dor ku nan mes tin rekurso, nan no tatin mester di bai pidi yudansa niun kaminda, sino nan mes tin forsa pa drecha henter e siudat bèk. Ku nan no nan tabata un pueblo eigenlijk outosufisiente, nan no mester yudansa di nada. Nan mes tin truko, nan mes tin medisina, nan mes tin médikonan, nan mes tin tur kos, nan mes ta produsí lino, ku tur eseinan. Dus e tabata konosí eigenlijk pa un siudat próspero, riku, nan no tin mester nada. Esei ta Laodicea. Awor, aparte di esei, nos ta komprondé eigenlijk ku esaki Dios ke referí e bèk den sistema profétiko, òf den forma profétiko papia, na su kondishon, òf e kondishon di su iglesia den último tempu. Un iglesia ku tin tur kos. Un iglesia ku tin tur kos, pero uiteindelijk e iglesia falta. E falta. Anto, esei ta pone ku uiteindelijk bo por tin tur kos, pero e mes bo no tin nada. Eigenlijk. Ok. Laga mi speed up, pasobra mi sa ku tempu ta bai duru. Ok. E ta bisa akinan i pa e shete i último iglesia profétiko Laodicea, e huisio selestial a yega finalmente i su propio nòmber ta revelá e konteksto. Pues Laodicea por ser tradusí for di e siguiente tres maneranan. Nos bisa un pueblo bou di huisio, òf un pueblo husgá. Anto, bisa Laodicea ta e iglesia di e époka di huisio selestial, promé ku e binida di nos Señor Hesus i e huisio finalmente yega. Awor, mi para ketu akinan. Ora ku nos wak e kondishon di iglesia di Dios i ya banda nos ta mira ku huisio a kuminsá, nos ta komprondé e urgensia pa e mensahe pa Laodicea. Mas awor bon, mi ta kue un ehèmpel, mi ta kue un ehèmpel. Nos bisa, ta bini un orkan. Ok? Anto, abo ta pensa ku, ok, mi kas ta duru pará, nada no ta pasando, nada no ta bai pasa, pero un orkan ta bin. Anto, hendenan ke spièrta, ei, un orkan ta bin, klaba e bentana, abo bisa no tin mester. Abo, esnan ta mira peliger, pero abo ta bisa no tin mester. Mi ta ok, laga e orkan bin, si tin ku bin. Pero awe nos tin si nos keda den kondishon ei, ora e orkan bin, nos no por want'é. Wak so bo tin ku fortifiká bo kas pa ora ku e bini bo por want'é. Anto, esei ta e kondishon awe di Laodicea. Ok. Dus mirando e seriedad di e tempo den cual Laodicea ta, esta e tempo di huicio, pero toch di otro banda un pueblo ta den un condicion cu no ta mirando su necesidad, debí cu e ta sinti su mes autosuficiente, esta cu e mes tin tur cos, pues e no tin mester di nada. E no tin mester di sèn, e no tin mester di dòkter, e no tin mester di yudansa. Awor, kiko ta e konseho ku Dios a duna Laodisea? Ken por bisa mi e konseho ku Dios a duna e iglesia aki? Ok, mi a tende algu ei. Ok. Sí? Ja. Ok, dus oro refiná den kandela, paña blanku, unguente di wowo. Ok, dus tres kos, ok? Pero kiko e pueblo ta, ki, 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 ki e pueblo mes ta bisa anto den versíkulo diesshete? Di Revelashon tres diesshete, kiko e pueblo mes ta bisa? Of ki nan ta pensa? Juist, nan mester e dokter, nan mester e gente, nan mester e bisti. En de otro palabra, nan tin mester di Jesus, eigenlijk. Ja, pasobra nan tin e bisti caba. Ta berdad? Anto e e bisti di lino ta representa kico? E echonan hustu, no ta berdad? E ta bisa den Revelacion, e lino blanco, puro, husticia di Cristo. Keme e iglesia falta e husticia di Cristo. P'esey, ta tin un caminda hermano White ta bisa, e iglesia ta muriendo pa falta di conocemento di e mensahe di hustificacion pa medio di fe. E iglesia ta muriendo. E ta kere ku e ta bon, pero e ta muriendo. Ta p'esei awe Dios ta bisa, oke, bo por tin e lino, bo por tin un huente, bo por ta riku, pero e no ta sirbi bo di nada. Bin seka mi, kumpra seka mi, juist eigenlijk por nada, kumpra, tuma seka mi, oro purbá pa kandela i un huente Pa pa bo por mira, i paña blanku pa pa bo bisti, pa bo bergwensa no sali na kla. Ke men awe nos ta mira e kondishon, mi rumannan, di Dios su iglesia. Ta un kondishon sumamente lamentabel nos ta den. Ok, ta awor tambe nos ta tende di e binida di Hesus, nos sabi ku e nòmber Adventista di Shete Dia, Advent, ta para eigenlijk pa e binida di Hesus ku nos ta kere den. Pero awor, kon mi por kere òf para pa e binida di Hesus si mi no ta ready pa Hesus su binida? Ke mi ta proklamá un ko ku mi mes no ta kla p'e. E ta vervelu, no? Mi ta bisa un muhé, mi bisa, ey, orkan ta bin, orkan ta bin, pero mi kas mes e ben falta sunset, sa tempu sunset, eh? Falta sunset, makla, mi tin nada, mi tin nada pa tapa. Ok, dus kon mi ta hasi enfrentá e orkan ora ke bin? Bo a mir'é? Ok. Awor, Laodisea, mi rumannan, ta bibando den un tempu pekuliar. Nos a kòrda si tin un ruman ku por les'é Promé Pedronan kuater, diesshete i diesocho. Nos a wak kiko Dios ta bisa. Hopi importante. Promé Pedro, sí, Promé Pedro, kapítulo kuater, versíkulo diesshete i diesocho. E hendenan di e kas di Dios, e kuminsá ku nos promé, kiko lo ta e resultado pa esnan ku no ta obedesé e evangelio di Dios? Si ta ku si ta ku difikultat hustu ta wòrdu salbá, kiko lo para di e impio i e pekadó? Ok. Dus ta tempu pa e wise di Huisio kuminsá pa e hendenan òf e kas di Dios promé. Ke men nos tin e binida di Hesus, nos ta sperando, di bèrdat? Pero djei mes tambe promé ku e binida di Hesus, nos a kaba di skucha awor 18:44, huisio kuminsá. Ke men nos tin 18:44, nos tin e binida di Hesus ku nos no tin un fecha p'e. Bon bini. Nos no tin un fecha p'e, pero sí nos ta meimei di dos evento hopi importante. Huisio, binida di Hesus. E huisio nos sabi ku a kuminsá na 18:44, tempu di huisio, pero e binida di Hesus nos no sa su fecha, pero ta meimei nos ta. I tambe nos tin, entretanto, di kual tampoko nos no tin un fecha por eskrito, pero nos sabi ku ta bai bin tambe, òf tin tambe e huisio dje bibunan. Ke men nos ta den un par di evento ku e iglesia di Dios ta pasa den dje, anto ta eventonan sumamente serio, mi rumannan. Ke men nos no ta bibando den un tempu pa nos por chill, ban entertainment, manera nos ruman Osley a prediká sábado pasá. Dus nos eigenlijk ta un kos serio, mi rumannan. No mir'é? Anto wak e ta bisa den versíkulo 20, ken por les'é? Di Revelashon 3. 3, Revelashon 3, 20. No, 3, 3. Sí. Te bati. Juist. Juist. Bo aki ke men Jesus den na e iglesia aki su porta of na nos porta di nos kurason e ta para i ta bati. E ke drenta pasobra e sa ku si e ta ifó i e huisio dje bibu tuma lugá ku mi nòmber pasa, òf si mi muri, souiso mi nòmber ta bai pasa, so ta ta kla kaba, òf su binida yega, di niun manera mi no ta bai skapa, ta p'esei Hesus ke ta paden. Right? Ok, versíkulo 19, djis un un atras. Kiko Dios ta hasi? E ta reprendé su pueblo, pero kon? I repentí. Juist. No mir'é? Ke men Dios ta stima su iglesia. Laodisea stim'é. No mir'é? Te mes ta ekip'é, dun'é tur e rikesa ku tur eseinan, pero e iglesia a laga esun mas importante pafó. Kual ta Hesus? Ke men awe e invitashon ta pa permití Hesus drenta. Dios ke drenta den iglesia di refugio, tur e sobranan ku tin na Hulanda, na Kòrsou, Aruba, Boneiru, etc. Dios ke drenta paden di e iglesianan, pero tin kuminsá drenta souiso paden dje miembronan su kurason, paden di e kasnan, e hogarnan, den e individuonan su kurason. Dikon? Pasobra e huisio ta bay kuminsá. Òf mihó bisa, sòri, huisio pa e kas di Dios ta kuminsá promé. Esei mi kier a bisa. Ok? Dus e ta ferfelu, eh? Pasobra nos ta wak rònt, bo wak rònt, hepa, e huisio kuminsá pa nos promé. Unda nos ke kore bai? Nos ke wak e mundu, kiko e mundu ta pasa den, kiko ta pasa, pero ey, tin un huisio ta bin pa nos promé. Nos a para ketu riba dje? Ah, e siudatnan ta bai wòrdu kondená, kiko tòrdu, ban country living ta bon, pero te den country living e huisio ta bin pa bo promé. Ke men di bo no por hui pa e huisio. El a bis'é asina i ta asina ta. Ok, pa nos por bai rònt af, ok, Dios a duna nos un promesa. Promé ku mi bai na e promesa, e tres partinan final, mi kier a bisa esaki, komo ku nos ta e pueblo ku Dios a duna òf ku ta bou di huisio, e sa ku nos lo komprondé esaki mihó, ta p'esei el a duna nos tambe un mensahe pa duna e mundu. Wak e ta prepará nos, ekipá nos, ta bisa nos bai prediká tambe ku huisio kuminsá, e promé angel, sigui p'e di dos. Sigui pa e di tres i e di kuater lo bini di kual lo fortalesé e mensahe ku nos tin pa bai duna e mundu, kual ta e di kuater angel ku lo luminá tera ku su gloria Revelashon 18. Awor, e pregunta ta mi rumannan awe, kora bon nos no por bai den tur detayes pasobra ta un pida programa chikito ta, pero nos ke ta den esnan ku lo lo bai lumina e mundu aki ku su gloria? Kuantu di nos ta bisa, Señor, yuda mi pa mi ta entre esnan ku lo bai lumina tera ku su gloria? Ami ke ta den. Pasobra mi mi tin nada otro mas pa hasi, mi rumannan. Ta p'esei nos ta aki, tòg? Wak e ta bisa pa nos por yega na klousura, Dos Pedro tres nuebe. Dan ten ku nos ta busk'el, mi ta bisa rumannan, awe tin ora, tin ora mi ta para ketu, mi rumannan, tin ora mi ta para ketu, anto e pregunta ta drai den mi mente, Ok, kiko nos, of kiko ami, of kiko nos ta bezig kuné? Sa e koe tin ora ta para, e ta pasa den mi mente, anto bo sa e ta pone mi para ketu. Bisa ok, nos a bin iglesia, masha bon mes, nos a bin reuní, masha masha bon mes, great ku nos tur t'ei, pero kiko? Bo manda e pregunta, kiko bo? Pasobra eigenlijk ora bo wak e mishon dje disipelnan, pa e hendenan aki konstant tabata tin komunikashon ku otro hende, lanta un iglesia, bai serka Kornelio, ata e hòmber boutisá ku su famia, ata esun aya banda Pablo serka Agripa, ate aya banda na den un otro kota Pedro huntu ku e fariseonan, nan a bisa esta i papia. Ke men e hòmbernan aki ta tin konstant ku e konta, ku e bisa testimonio aki, kombershon aya banda. Anto ora mi wak bon, ok, nos a pasa un sabat, nos a bai kas bek. Un sabat mas, nos a bole bai kas bek. Ki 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 ke kota? Hombre, anto ora mi para aki mi bisa, Señor, yuda nos. En bèrdat, en bèrdat, E nòmber ku nos tin ta klòp ku nos. Laodisea. Nos no ta kayente, nos no ta friu. Friu nos no ta, pasobra nos ta aki den. Nos ta kere, nos ta konfia ku esaki ta e mensahe tu ko masha great. Pero, ya, friu nos no ta, pasobra nos no ta den mundu kompletamente. Pero kayente Dios ke pa nos ta. Nos tin e? Dos Pedro tres nuebe. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso, ku no ke pa ningun hende bai pèrdí, ma pa tur bini na repentimentu. Amen. E tin pasenshi pa ku nos, mi rumannan stimá. Anto wak e ta bisa nos pa pa sera, Revelashon tres 21, Esun ku vense, Lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. E iglesia aki, Dios ta bisa, esun ku vense. Bo a ke? I nan bo ta mira e ta individual, eh? Esun ku. No e iglesia refugio ku vense, esun ku den iglesia refugio, esun ku. No ta bèrdat? Anto e ta bisa bo 22, Esun ku tin orea ho, wak e? Laga e tende loke Spiritu ta bisa e iglesianan. Ke mi awe mi ke tin orea. Mi tin si, pero mi ta skucha kuné. De bèrdat, tin bes nan ta bisa e mama ta bisa su yu, e ta tene su orea, bon, bo ta tende anto. Ha? Bo ta tene p'e sa ku Dios a dun'é orea p'e skucha, pero wak ke Dios ta bisa? Esun ku tin Orea también kogo nos mama ora sta chiki asini trek nos na orea so nos tin ke tende wel awe Dios ta trek nos si bo tin orea tende e spiritu ta adverti Laodicea di su kondishon wake up lanta for dje soño bira kayente pa kaba kos ta bai termina huisio kuminsa 18:44 final di 2300 dianan Dios ta yamando nos. Su binida ta pronto, tur señal ta mustra. Dus awe Dios ta yamando nos. Bo tin orea? Pregunta ta. Tende, Spiritu ta papia awe meinta. Anto mi ke kurashá rumannan, asin ke pa nos por clausura. Start un ministerio. Pa bo mes. Start un ministerio. Por ehèmpel, bo start un ministerio di orashon. Kon? Por tabata bisa, Oké, mi ta bai resa pa e nan. Ki por tabata tin ora ni yama nan. Resa pa nan. Esei ta bo, bo, bo ministerio. Oké, no ta kosta bo sèn, no ta kosta bo nada. Resa. Podisé bo por start un ministerio di, mi no sa, bai kas di hende, yuda nan, mi no sa, fèrf, ruim op kas, whatever. Un ministerio. Pa bo keda kon, pa bo bira kayente. Pa bo ta den moveshon, si no e awa ku para ta bomba. Start un ministerio, mi ruman. Wak semper pa bo tin, mi a djis menshoná dos, tin mas kos. Anto wak pa nos ta den moveshon. Right? Wak pa nos ta den moveshon. Anto un di e konan mi rumannan ku a yuda mi hopi, fe dia mi a kombertí, te ku awe ta sèl, sèlgroep. Verdad? Anto fe dia mi a boutisá, ok, nos a tin, nos a drenta, drenta mesora den un sèl di hóben, anto ideanan nos a tin e ta ta yama sèl e bèrdat. Anto i nan a sigui na mari pumpun, nos a keda mi ki hóbennan, kuminsá tiki tiki, nos a tin nos ruman Sidney Isidora, e tabata trese temanan, anto di mes tiki tiki, ami ta trese un tema, e ta trese un, mi sa, mi ta nobo nobo, e ta trese un tema, mi tambe ta trese un, despues el a sigui ku su sèl, mi a tuma esun kompletamente over, asina mi a sigui fedí mi a boutisá te awoki, sèl, sèl, duna bijbelstudies, duna bijbelstudie, e ta yuda, pasobra bo ta keda bei, bo ta keda studia, bo ta bo ta keda bezig. Campaña despues tambe biña den, dus keda bezig mi rumannan. Na wara pa iglesia bisa bo bes esaki, ah nos ta bay organisa un siman di oracion, kico to, no. Abo ta bezig caminda bo ta. Di berdad? Dus esey ta un conseho cu mi por duna mi rumannan pa nos por ta util den e mannan di Señor. Dios ke usa nos. No berdad? Dus no sinti bo awe ku, ah, mi no tin talento, mi no tin don, mi tin. No, nos tur tin algu ku nos por traha den e kousa di Señor ku. Right? Laga nos resa. Tata di amor, awe merdia, Señor, nos ke pidi bo, Tata, pa bo por yuda nos. Pasobra nos a mira nos kondishon. Nos sabe ku nos ta den e periodo aki, Laodisea, e último iglesia di e shetenan, Tata. I nos ta rekonosé awe ku en bèrdat nos no ta nin friu nin kayente, nos ta meimei, pero den e kondishon ei lo a bisa ku e no ta sirbi komo nada mas pa skupi afó. Ta p'esei awe, Tata Santu, nos sabe ku bo stima nos. Bo a bisa, Esun ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. P'esei awe, Señor, nos ta gradisí bo, Señor, ku bo ta papia ku nos promé ku bo sera aprobashon, asina ku nos tur por ta salbá i pa biba semper ku bo, Señor. Duna nos ideanan, Tata, inspirashonnan, asina kada un di nos por tin algu ta hasi pa apurá bo binida. Ta nos pidimentu den nòmber di Hesus. Amèn. Rumannan, nos ta yama Dios danki pa e programa di Sabatschool ku nos por a kaba di skucha, manera nos a komprondé kon nos kondishon ta. Nos ta lou. Pero awor nos a haña un konseho, nos ruman Steven a konsehá nos pa nos por bira kayente i keda kayente, laga nos start un ministerio, manera el a bisa. Sea nos ta skohe algun hendenan, nos a pone den nos ministerio pa nos hasi orashon pa nan, òf nos ta forma un grupo di famianan. No ta presisamente mester ta algu ku tin ku so kosta sèn, pero di un manera pa nos por keda, pa nos por keda kayente i bira kayente i keda kayente tambe den e kousa di Dios. Di manera nos kuminsá chikitu, poko poko asina Dios ta yuda nos pa nos por sigui krese. Pero nos mester kuminsá un kaminda. Ku bon Dios por bendishoná nos grandemente rumannan manera nos ta bai pone e konseho ei den práktika. Nos no tin hopi anunsionan awe atrobe. Manera rumannan mes ta lesa e anunsionan ku nos a bin anunsiá tur luna kaba, tur tur siman kaba. Esaki ta e anunsionan. Manera nos ta mira e lokualnan ku nos ta hasi tur siman via Zoom. E boskaponan tambe nos ke invitá ruma, nos kier gradisí rumannan ku ta trese e boskaponan tur luna ku nos por parti den bario. Tabatin un anunsio nobo ku nos a haña serka, ta esei ta over di e iglesia di a manda invitá nos, e iglesia di di Zion Hoogvliet a manda invitá nos na un programa ku nan ta bai tin di habrimentu di Sabat. E programa ei ta tuma lugá tur dia 31 di mei, di nueb'or pa mitar pa pa nueb'or i sinkuenta mi ta mira e invitashon. Esun de laster, Bròder Steven. Esaki ta e invitashon ku nan ta invitá nos ku nos por partisipá den un programa ku nan ta bai tin, un programa di habrimentu di Sabat. E adrès tambe ta botá, rumannan por mira e adrès. Si rumannan ta deseá di partisipá huntu ku nan, foral nos rumannan ku ta biba e bandanan, ku por partisipá huntu ku nan. Esaki eigenlijk ta tur nos anunsionan, rumannan. Nos tin tambe esun di e Jeugdcongres ku ta bai tuma lugá na luna di yüli. Tabatin un anunsio mas ku mi kier a kòrda rumannan si over di dje, esei ta na e luna di yüli tambe. Nos ta bai tin un programa spesial. Nos no ta bisa e tópiko, e e título di e programa ainda, pero e lo bai ta un programa spesial ku nos ta bai hasi tur luna, tur sabat akinan na iglesia i durante siman nos ta bai hasié online. Pero e programa aki ta espesialmente pa nos bishitanan. P'esei nos ta invitá rumannan pa pone na mente e hende ku nos ke invitá pa partisipá den e programa. Awor, si rumannan tin un hende na mente, Rumannan por duna nos e nòmber di e hende, solamente e nòmber. Nos ta pon'é riba nos lista asina ku nos por hasi orashon pa e persona aki. Tur dia, nueb'or di anochi, nos ta bai hasi orashon espesífikamente pa e persona aki, pa Dios por habri su kurason, pa Dios por tok'el, asina ku e por akseptá Hesus un dia. Dus rumannan, si nos tin un hende òf un nòmber na mente, rumannan por duna nos e nòmber pa nos por kuminsá hasi orashon. Esaki ta un ehèmpel ku nos ruman White a konsehá nos manera e ku su kasá James White nan tabata hasi e temporada ku Dios a yama nan pa nan por hasi e trabou pa Dios. Nan tabata pone e hendenan ku nan tabata deseá pa aseptá Hesus i nan tabata hasi orashon p'e. I esei ta e ehèmpel tambe ku nos ke sigui i nos ke Invitá rumannan pa partisipá tambe huntu ku nos. Esaki ta tur nos anunsionan. Nos ta invitá Praise Team pa kompañá nos asina ku nos ta bai prepará rumannan. Nos ta bai kanta dos kantika pa nos por drenta den e kulto divino. Nos ta bai kuminsá kanta kantika number seis 25 den nos bukinan di kantika. Kantika number seis 25. Aki mi lucha diaria ta. Sí, rumannan laga nos tur lanta para, asina nos ta move e kurpu un tiki i nos ta kanta i alabá Dios. Kantika seis 25 Aki mi lucha diaria ta. Aki mi lucha diaria ta, pa mas aya mi alkansá, i semper ta mi orashon, pa ta mas serka mi Señor. Señor yuda. allá mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. Deseo nunca mi no tin, pa mes caminda mi keda, ma semper mi ta desea, pa sigui subi mas aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa, loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. Te mundo aki mi ke vense, maske enemigo nunca ke, pa medio di fe ya m'a mira, e bon lugar di mas aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa, loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. M'a tende di e gosonan, aya den e alturanan, ma nunca lo mi sosega, te ora cu mi yega aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa, loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcanse. Amen. Nos lo continua cantando cantica 5 6. 5 6 di nos himnario Semper Jesus ta guia mi. Semper Jesus ta guia mi, kico mas mi por pidi? Con mi por duda su cuido, nunca l'e bandona mi. Paz celeste y consuelo, nos ta haña dor di dje. Y mi sa cu ki pasa mi, Jesus t'obra tur cos bon. Y mi sa cu ki pasa mi, Jesus t'obra tur cos bon. Semper Jesus ta guia mi, alegra mi pasonan, su gracia e ta duna mi, alimenta mi cu pan. Maske mi paso por faya y mi alma por tin sed, for dje roca mi ta mira un gran fuente di goso. For dje roca mi ta mira un gran fuente di goso. Semper Jesus ta guia mi, oh ki grandi ta su amor, paz perfecto el a priminti, den e cas dje Redentor. Ora mi lanta fo'i morto, pa un bida inmortal, lo mi canta den edadnan, Jesus ta guia mi fiel. Lo mi canta den edadnan, Jesus ta guia mi fiel. Amèn. Nos lo bai kanta awor kantika number seis, shete, unu, Segun nos ta resa. Ai meinta òf awe mèrdia, rumannan, laga nos ban kòrda riba nos famianan. Tin bia nos ta bini iglesia i nos ta bisa, Ojalá ku Dios por iluminá nos famianan, nos ruman, nos mama, nos tata, asina ku nan por kompañá nos tambe pa alabá i adorá Dios. I mas ku esei, asina ku nan tambe por risibí e evangelio i nan por bai huntu ku nos dia ku Hesus bini den nubianan di shelu. Esei no ta e deseo ku nos tin den nos kurason, rumannan? Amèn. Awe merdia nos ta bai hasi orashon spesial. Nos ke pidi nos ruman Steven pa e por hasi un orashon spesial pa nos, pa nos por pidi Dios awe spesialmente pa nos famianan. Nos ruman Steven? Nos ta bai kanta kantika seis, shete, unu segun nos ta resa. Kantika seis, shete, unu segun nos ta resa. Segun ku nos ta resa, kita nos kurasonnan leu for di preshon di mundu tur rònt, na bo trono unda bo ta. Mare nos bida por ta cambia, mare nos alma por ta fresca, awor aki laga tur hendenan Uni ku nos segun nos ta resa. Amen. Nos ruman Steven? Ruman Sandra por a yama ruman Steven pa hasi orashon, por fabor? Wardando riba nos ruman Steven, nos ta kontinuá, lo mi bai hasi orashon. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Danki, o Señor, pa bo Sabat santu. Danki, o Señor, pa bo gracia, bo amor, bo pas, bo bendicion cu bo tin pa cada un di nos, Señor. Nos ke pidi bo, Señor, cu bo por derama bo Spiritu Santu grandemente riba nos awe merdia, o Señor. E Sabat aki, manera bo a apart'é, nos ke pidi bo, Señor, cu bo por apartá cada un di nos tambe, Señor, individualmente. Personalmente, Señor, nos ke wordo apartá y nos ke bini cerca bo, nos ke wordo acercá. Pa medio di Bo Spiritu Santu, Señor, nos ke wòrdu toká. Señor, asina ku Bo Spiritu Santu por biba den kada un di nos su kurason, nos por hala mas i mas serka Bo, Señor. Asina ku Bo amor por brota dor di nos i e por kontagiá esnan ku ta rondó di nos. I, Señor, awe mèrdia nos ke hasi orashon espesialmente pa nos famianan. Señor, nos ta kòrda riba nan. Hopi bia ku nos bini iglesia, nos ta kòrda ku nos tin e deseo den nos kurason pa nan tambe por aseptá Bo, pa nan tambe por bini iglesia. Ta p'esei awe meinta, Señor, nos ke kòrda riba nos mayornan, nos rumannan, nos primu, nos primanan, Señor, nos bisiñanan tambe, nos amiga i amigunan, Señor, riba e hendenan ku nos ta ku nos a atendé ku nan di aserka, nos ke pidi Bo, Señor, pa laga ku Bo amor, Bo lus por brota den nos i e por wòrdu deramá riba nan tambe, Señor, pa nan por konosé Bo, pa nan por stima Bo tambe, Señor, i hala mas i mas serka Bo. Si tin kualke famia, familiaresnan di nos ku ta malu, nos ke trese nan tambe Bo dilanti ku Bo por pone Bo man kurativo riba nan i Bo por sana nan, Señor, segun ta konforme di Bo santu i divino boluntat. Si nan tin kualke problemanan, kualke preokupashon, kualke tristesa, Señor, nos ta entregá eseinan tambe den Bo man. Pasobra nos sabi ku Bo ta un Dios di diosnan i ku abo ta un Dios ku ta mira tur kos, i Bo ker kuida, Bo ke guia, i Bo ke protehá, i Bo ke sana, i Bo ke salba. Ta p'esei, Señor, nos ke pidi, Señor, ku dia ku Bo bini den nubenan di shelu, ku miéntras Bo ta bezig ta preparando un lugá den shelu, manera nos a siña den e lès di Sabatskol, ku Bo por prepará un lugá pa nos famianan tambe, Señor, pa nan tambe por bai salbá huntu ku Bo dia ku Bo bini den nubenan di shelu. Esei ta e deseo di kada un di nos su kurason. Señor, nos ke pidi Bo, no laga ku e deseo aki por muri nunka. Laga ku semper nos por karga e deseo aki den nos kurason i nos por trese semper bai tur ora bai nos famianan na bo pia na bo dilanti, Señor, i asina ku abo por tuma e tuma over i abo por toka nan kurason. Danki pa skucha nos orashon, Señor, i danki pa e manera ku bo ta bai kontestá nos orashonnan tambe, Señor. Duna nos fe, duna nos, Señor, e siguransa ku un dia lo bo obra konforme bo boluntat pa nos famianan tambe i hala nan mas i mas serka bo. Danki pa skucha nos orashonnan, Señor. Nos ta pidi, nos ta gradisí, no pasobra nos ta digno di nada, pero huntu ku pordon di nos pikánan, nos ta pidi, nos ta roga, den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amèn. Tin un dushi spiritu akinan. Kantika seis 26. Kantika seis seis dos? Oh, dos seis dos. Kantika dos seis dos. Tin un dushi spiritu akinan. Tin un dushi spiritu akinan. I mi sa ku ta spiritu di Señor. Goso tin den kada kara. Pasobra nos ta sinti ku e ta serka nos. Santu Spiritu, fiel celestial, keda aki i yena nos ku bo amor. Nos ta adora bo pa tur bo obranan. Sin duda awor nos sa ku bida nobo tin pa medio di bo. Nos ta resa, Nos amante Señor, cu ta mora den alturanan di cielo, Tata, Señor su nomber sea santifica, bendiciona, glorifica, honra awor y pa tur eternidad. Tata, den momentonan aki nos ta pidi, den tur referencia, Nos ta yega, nos ta pidi ku Señor su Santu Espíritu pa tuma kontrol riba e servisio. Ta nos oracion ta ku pordon di nos pikanan den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Iglesia Refugio, un bia mas bon tardi, felis sabat mi ke ekstendé na kada un awe merdia. Nos ta kontentu di mira nos iglesia Yen. I kaminda e bankinan ta bashí, angel ta kompañá kada un di bosan. Amen. Awe mi herdia mi ta yama dilanti nos diákononan pa asina por rekohé e ofrenda, miéntras ku mi ta pidi kongregashon ku nan por saka nan Beibelnan i buska den e buki di Galationan unu, versíkulo shete. Galationan unu, versíkulo shete. Praise Team ta entrene nos ku e kantikonan di. Koregimentu. Galationan unu, versíkulo dies. Amèn. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Nos ta resa. Bondadoso amoroso Dios, nos ta gradisí bo un bia mas, Señor, pa bo palabra. Danki, Señor, ku awe nos por ta aki den. Danki ku nos por a yega. Normalmente esnan ku mester ta aki tambe, Señor, abo sa dikon nan no t'ei. Ku bo man di hustisia bo ta riba nan tambe. Ma nos ku ta aki, Señor, ke sigurá nos. Nos ke pidiu bo Spiritu Santu pa ta huntu ku nos, pa guia nos, i tambe, Señor, pa guia bo kousa atraves di e diesmo i e ofrenda. Permití ku e por yega su destino, Señor, asina, Señor, ku bo palabra i bo avanse por sigui. Danki pa bendishoná nos ku nos por a duna, i sigui bendishoná nos, Señor. Ta nos pidimentu i rogamentu, no pasobra nos ta digno di nada, pero nos ta pidi tur e fabor i grasianan aki den nòmber di Hesus. Amen, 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 amen. Un bia mas rumannan, un bon bini tambe mi kier duna tambe na tur esnan ku ta wak nos via retnan sosial tambe un felis merdia i bon bini ku Dios por bendishoná bosnan tambe. Galationan unu versíkulo dies ta bisa, i mi ta pidi rumannan tur kariñosamente ku nos por lanta para asina duna rèspèt na palabra di Dios. Galationan un versíkulo dies ta bisa asina aki, Pasobra ta fabor di hende mi ta buska awor, òf di Dios? Òf ta hende mi ta trata di agradá? Si ainda ta hende mi tabata trata di agradá, lo mi no tabata ta un sirbidó di Kristu. Ku e palabranan aki, Nos ta habri nos kurasonnan pa bai risibí e predikador djawe merdia ku ta nos ruman Coffee. Brother Coffee ta bin for di Inglesia Zwolle. Zwolle ta 150 kilometer pa yega Den Haag. Nos ta gradisí Dios tambe pa por a tres'é san i salvo i bini di leu asina aki i pa bin trese palabra pa nos. E título, amen. E hoben aki ta hasi e trabou di Kristu. Tur mucha mester bin serka dje. E tema di awe merdia. E tema di awe merdia intitulá, ku nos Brother Coffee ta presentá, ta titulá asina aki, Simuel, Simul, Justu ad Peccatore. Yama Dios danki pa mi por a siña algu di Latijn smerdia awe merdia. Nos ta yama nos predikador dilanti, Brother Coffee, asina ku por duna nos e palabra di Dios. Dios benshoná bo, brother. Señor ta mi fortalesa. Un felis sabat rumannan. Pa mi ta un placer pa mi por ta meimei di mi rumannan. Y mi kier a pidi rumannan cu nos por a ban den un palabra di oracion. Nos lo tuma un posicion, ami lo rudia y cada hende por tuma un posicion cu nan ke adora nan Dios. Nos ta resa, Nos amante Señor ku ta mura den alturanan di sielu, Tata un bia mas, bou di guia di Señor su Santu Espiritu i tambe den e dushi nòmber di Kristu Hesus, nos ta yega na e trono di grasia di Señor asina nos por pidi un pordon pa nos pikanan ku nos a kometé kontra e Señor i tambe kontra nos próhimonan. Tata, awor a yega e momento ku Señor por habri nos mente i nos kurason, Tata, asina ku nos por komprondé Señor su evangelio ku Señor tin pa nos kada un. Keda huntu ku nos, Tata, segun ku nos ta bai skudriñando den Señor su Palabra Santu. Bou di guia di e Santu Espiritu, Tata, ku Señor por yuda nos. Ta nos oracion, Tata, no pasobra no tin nada bon den nos, sino simplemente nos ta roga esakinan riba e dushi nomber di Cristo Jesus. Amen. Manera nos a tende, nos ruman a splika i a bisa ku nos ta para ketu awe na e título. E título ku nos ta mira òf e tema ku nos ta mira ta manera e ta bisa Simul Justus et Peccatore. Ku otro palabra, esaki ta loke ku Martin Luther a splika. El a splika lo siguiente, ku den un sentido, den un sentido nos ta dos, tantu nos ta santu, hustu, pero e ta bisa na mesun momentu nos ta pekador. Anto e ta splika ku esaki ta e kurason di evangelio tambe pa nos por komprondé nos naturalesa. Nos ta huntu rumannan? Pasobra esaki ta sumamente importante pa nos por komprondé e evangelio di Dios. Kuantu di nos ta kere ku ora ku nos aseptá Hesus pa medio di fe, nos ta bira un yu di Dios. Nos ta kere. Ta nifiká ku tur den e tempu ei nos no tabata ta yunan di Dios. Nos ta huntu? Is dat fair enough pa bisa esei? Otro kos, nos ta kere ku e Palabra di Dios manera ta bisa den e Beibel, ku ora ku nos aseptá Hesus, den Segundo Korintionan sinku, versíkulo diesshete ta bisa, Ta p'esei tur esnan òf esnan ku a aseptá Hesus, eseinan a bira un kriatura nobo. Un ta bèrdat? I e kosnan bieu a pasa, ata tur kos a bira nobo. Ta nifiká ku nos a bira santu den e absolute zin van het woord, sí òf no? Nos ta huntu? E palabra di Dios, atrobe mi ta bolbe hasi e pregunta, nos ta kere ku ora ku nos aseptá Hesus, nos a bira un yu di Dios, pasobra Hesus ta duna nos poder pa bira yunan di Dios? Nos ta kere esei, no ta bèrdat? Nos ta kere tambe, skucha bon mi ruman, nos ta kere tambe ku ora ku nos aseptá Hesus, nos ta bira un kriatura nobo. Nos ta kere esei? I e Palabra di Dios ta bisa, Ata tur kos a bira nobo i e kosnan bieu a pasa. Ta nifiká e ora ei ku e pregunta no ta nifiká ku nos, ora ku nos a kabi aseptá Hesus, ku tur kos a bira nobo manera e Palabra ta bisa, nos a bira santu? Nos a bira santu den e absolute zin van het woord? No, no. Kòrda bon, e Palabra di Dios ta splika na nos ku den un parti nos ta wòrdu mirá santu. I kon esaki ta? Nos ta wòrdu mirá, un bèki nos ta bai mira, lesa e tèkstnan huntu. Nos ta wòrdu mirá santu dor ku pa medio di fe di Kristu Hesus, i nos fe den e fe di Kristu Hesus ta nifiká ku nos lo bira un kriatura nobo den Hesus. Nos ta huntu? Ta nifiká ku Hesus su sanger presioso ta kubri nos pikánan. Hmm. Un otro pregunta, rumannan. Nos ta kere ku ora òf òf Beibel ta papia ku ora ku nos aseptá Hesus ta nifiká ku nos pikánan a wòrdu pordoná i nan a wòrdu tirá den fondo di laman? Ki nos ta kere? Nos ta kere esei? Ker desir, ku otro palabra, nos ta kere ku ora ku nos aseptá Hesus, nos a bira santu, hustu, bon i perfekto den un sentido apsoluto? Nos ta kere esei? Mara nos ta ban para ketu awe na e palabra di Dios. Pasobra nos tin un alergia den iglesia di Dios. E alergia den e iglesia di Dios ta ku nos no ta studia e palabra di Dios mas. Nos ta huntu? Nos tin tempu pa tur kos liber di studia e Palabra di Dios. I si nos no para ketu studia e Palabra di Dios bou di guia di e Spiritu Santu, nos lo haña nos ta adorá dilanti e bestia. Paso e lokual ku mi a kaba di prunta rumannan ku sierto rumannan a bisa amen ta doktrina di katólikonan. Ta nifiká ku el a drenta den nos iglesia i te nos ta bisa amen riba dje. Nos ta huntu? Nos ta huntu, rumannan? Mhm. Ok. Sierto hende lo bisa, Hesus lo no biba den un kurason kaminda hende ta kometé piká ainda. Un ta bèrdat? Esei ta un bèrdat. Kaminda hende kontinuamente ta kis pa hasi maldat, anke ku e spiritu di Dios ta bis'el e no hasié, i e ta kis pa hasié, den un kurason asina Hesus no por biba. No ta bèrdat? Pero Hesus por biba den un kurason di esun ku bou di guia di e Santu Espiritu ta lucha pa no kometé e piká. Nos ta huntu, rumannan? Tin un diferensia. Tin un diferensia. Ok. Yes. E palabra di Dios ta splika na nos. I esaki ta un bèrdat. E palabra di Dios ta splika na nos den 2 Korintionan 5, 21. E ta bisa, nos por les'el den nos Bijbel, e ta bisa, Wandien, welke kende ta Hesus, die geen zonde gekend heeft. Hesus a, a, a peka? No. Hesus ta tin tendensia pa piká? No. E ta sigui bisa, Die geen zonde gekend heeft, heeft hij zonde voor ons gemaakt. Hesus a bira piká pa nos, pero no ku Hesus a kometé algun piká. E ta sigui bisa, Opdat wij zouden worden rechtvaardigheid Gods in hem. Ta nifiká ku ta solamente den Hesus, skucha bon rumannan, solamente den Hesus nos por wòrdu hustifiká. Paso Hesus ta nos hustisia. Nos ta huntu? E palabra di Dios ta bisa nos den Jeremias 23 versíkulo 6, e ta bisa nos, Hesus nos hustisia. Tur esnan ku ke aseptá i biba konforme di Dios su Palabra bou di guia di e Santu Espíritu. Kon esaki ta bai? Den Romanonan 4, 1 te 5 e Palabra di Dios ta bisa, Wat zullen wij dan zeggen dat Abraham, onze vader, verkregen heeft naar het vlees, dus e rechtvaardiging, want indien Abraham uit de werken gerechtvaardigd is, zo heeft hij roem, maar niet bij God. Want wat zegt de schrift? En Abraham geloofde God. Wat heeft hij gedaan? Zo geloof komt door het woord en horen van het woord van God. Dat? Romanonan 10, 17. E ta sigui bisa nos. E ta sigui bisa nos. En het is hem gerekend tot rechtvaardigheid. Betekent, e kos aki ta nifiká ku Abraham mes tabata tin su hustisia propio? Esaki ta nifiká? Kora bon ke e ta bisa? E ta bisa, werd gerekend tot rechtvaardigheid. No ku e tabata ta hustu den un sentido absoluto, maar werd gerekend. El a wòrdu kontá. I si su fe a wòrdu kontá komo rechtvaardigheid, no ku Abraham di su mes tabata hustu. Nos ta huntu? Ta nifiká fe den Kristu ta bewerkstellig iets. E ta sigui bisa nos, Nu diegene die werkt, E ta bisa nos, Nu degene die werkt, werkt het loon niet toegerekend naar genade, maar naar schuld. Gloria na Dios. E ta sigui bisa nos, e ta bisa, Nu degene die werkt, wordt het loon niet toegerekend naar genade, maar naar schuld. Ta nifiká ku si mi ta traha, ora mi haña mi pago, un ta genade, un ta grasia banda mi, traha m'a traha p'e. Kere si duna mi mi kos, un ta bèrdat? Pero e ta bisa ku, e ta sigui bisa nos, Doch degene die niet werkt, maar gelooft in hem die den goddeloze rechtvaardigt, wordt zijn geloof gerekend tot rechtvaardigheid. E ta wòrdu kontá komo hustu. Pero e ta, kòrda bon, e ta wòrdu kontá komo hustu, komo si fuera nunka di su bida el a peka, komo si fuera. Pero no ku ta asina. Nos ta huntu? Tin hende ta bisa ku ora ku nos aseptá Hesus, nos a bira perfekto. Otronan ta bisa, nos a kaba di tende awor, ku ora bo aseptá Hesus, bo pikánan a wòrdu pordoná, bo pikánan a wòrdu kitá, bo pikánan a wòrdu tirá den fondo di laman. Ta un problema si nos ta kere esei. Al final Dios lo hasié si nos keda den Kristu. Pero no no prediká ni lo bisa ku for di awor aki Dios ta hasiele. Ta si nos keda fiel, nos ta huntu, bou di guia di e Spiritu Santu, nos ta sigui. E ta bisa nos den Salmonan 143, 12, e ta bisa, En ga niet in het gericht met uw knecht, want niemand die leeft, wij leven toch? Amen. Wij leven allemaal. Niemand die leeft zal voor uw aangezicht rechtvaardig zijn. Nos ta hunto rumannan? Quiere decir, nos tin cu comprende e Palabra di Dios pa nos por apliké den nos bida bou di e guiansa di e Spiritu Santu. E ta sigui splica nos, slechts op één manier. kan een ware zelfkennis verkregen worden. Quiere decir, solamente un manera. Nos por komprondé nos naturalesa, nos estado, Dios su naturalesa ku ta santu, hustu i bon den un palabra absoluto. E ta sigui bisa, Wij moeten op Christus zien. Onbekendheid met Hem, met Christus, ora nos aseptá Hesus, no por tin onbekendheid ku Hesus, si no nos no ta asept'é. Nos ta huntu? Ta nifiká nos por kuminsá konosé Hesus, pero nos tin ku keda studia Hesus su Palabra bou di guia di e Santu Espíritu, asina nos ta yega mas serka di Hesus pa nos por resplandá e karakter santu di Hesus. E ta sigui bisa nos, Onbekendheid met Hem maakt de mensen zo trots op hun eigen gerechtigheid. I nos sa kiko e eigen gerechtigheid ei ta? Nos tur ta us'é. Nos tur ta us'é. Tin ora nos ta bisa, A, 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 ami no ta kere ku Dios ta mira e kos ei asina. Hm. Ami no ta kere ku Dios ta permití ku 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 dos hende di mesun geslacht ku stima otro no ta bai vreemd ku otro hende, nan dos solamente nan ta di mesun sekso. Dios no ta permití. No ta bèrdat? Ene nan bai pèrdí. New gospel. Als wij nadenken over zijn reinheid en uitnemendheid, zullen wij onze eigen wat? En armoede in hun ware licht zien. Armoede, nog nos un tin sèn. Daar gaat het niet om. Armoede in het geestelijke zin, in spiritual. Nos ta huntu rumannan? Spiritualmente. E ta sigui bisa nos, Den Jeremia djeshete unu e ta bisa nos, De zonde van Juda is geschreven met een ijzeren griffie, met de punt van een diamant, gegraven in de tafelen van hun lieder hart en aan de hoornen uwer altaren. Kerido rumannan, nos tur, skucha bon, nos tur no tin un eksperensia solamente ku piká, pero nos tin un eksperensia den e echo ku nos a kometé i hasi piká i ta hasiendo piká ketu bai. Nos ta huntu? E ta sigui bisa nos den Prediker 7:20, e ta bisa nos, Voorwaar, er is geen mens rechtvaardig op aarde. Ta, ta nos situashon? Sí. Nos gust'é? No. Pasobra nos kurason ta orguyoso. Ken bo ta pa bisa mi mi kondishon? E Palabra di Dios ta bisa bo, meneer, jefrouw, die goed doet en niet zondig. Awor e kos ta bin. Ora ku nos nos aseptá Hesus, no bèrdat? Kuantu hende tin binti, kuarenta, sinkuenta, sesenta aña nan aseptá Hesus? Ta bèrdat? Despues ku nos a kaba di tuma e boutismo, nos a peka? Anto un hende ku ta peka, kon nos ta yam'é? Kon nos ta yam'é? Ke si Luther tin rason òf no? Eh, nos ta ketu. Despues ku nos a kabi boutisá, nos a kometé piká? Kon nos ta yama un hende ku ta hasi piká? Ora ku nos a boutisá, ta nifiká ku nos a aseptá Hesus? Ta nifiká ku pa medio di su sanger, pa medio mm, Nos ta wòrdu aseptá dor dje Tata. Sí òf no? Ker desir, dor di Hesus su sangre presioso, e Tata no ta mira nos pikánan ku E a karga riba dje, kual nos a resa, pidi pordon, yora, sklama na Hesus p'e pordoná nos. Nos ta huntu? Ta nifiká ku despues di nos boutismo nos no ke skucha, nos no ke pa piká reina òf goberná riba nos. Pero tòg nos ta hasié. Anto ki ora nos ta hasié? Sabiendo lokual ku e Spiritu di Dios ta bisa, nos ta bisa, Spiritu di Dios, para ketu. Awor ke mi ke hasi mi kos. Laga mi hasi mi kos. Despues nos ta pidi pordon. I tin di nos biniendo iglesia teniendo relacionnan sexual. Tantu pa homber i muhé. Ta un acto peligroso si nos no ta casá. Nos ta huntu? Pasobra den e akto ei bo por haña ataka di kurason. Pero diabel ta bisa bo keda den bo gilea, hasi bo kos. Anto hopi bia nos sa, rumannan, no laga nos gaña nos mes. Pasobra e spiritu di Dios ta bisa nos presis. No bai rechts, kana stret. No bai links, kana stret. No ta bèrdat? Ta ora nos desviá, pasobra nos ke bai nos propio kamindanan, e problema ta surgi. Den Yesaya, so Brother Coffee, pero ya nos tin, nos ta hasi nos bon trabounan, sí, tòg? Nos ta prediká, nos ta kanta, nos ta duna charla, nos ta hasi yen trabou, nos ta drecha stulnan nechi, nos ta trapa Señor. Tin hopi ta trapa Señor sin konosé Señor. Nos ta huntu? Tin hopi ta grita Señor, Señor, kaminda Hesus no ta e doño ni ta goberná nan kurason. Eh, Señor, aleluya, yen kos. Mm. Ora ku nos wak den Yesaya, mana wak bon, skucha bon. Yesaya 64, 6. Ki ora nos ta lesa un tekst, bole lesa e tekst. Mi sa di rumannan, pero ami, mi por lesa un tekst mil bia. Di mil i un, Dios ta nami un enseñansa, mi bisa, wow! Pana mi rudia gradisi Dios. Nunka mi wak e kos aki asina ki tata. Danki. E palabra di Dios ta bisa, Doch wij allen, anto akinan wak bon, wak bon. E ta bisa, Doch wij allen zijn als een onreine. E Yesaya ta papia akinan ku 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 kristiannan òf no kristian. Yesaya ta papia kinan ku kristiannan òf no kristian. Dios ta papia ku su pueblo. Pero Dios ta mustra nos tambe ku esnan ku ainda no ta pertenesé na su pueblo, tur ta onrein. Pero spesífikamente nos ta mira, e ta sigui bisa, en al onze gerechtigheden. Tur lokual ku nos ta hasi, nos ta bisa esaki ta hustu, ami ta hustu, ami ta bon hende. Tende ke ta bisa nos? Al onze gerechtigheden en ta bisa nos ongerechtigheden. Skucha bon. E ta bisa al onze gerechtigheden zijn als een wegwerpelijke kleed. En wij allen vallen af als een blad. En onze misdaden voeren ons heen weg als een wind. Mm. Amen, hermana. Rumannan, un kos ku nos komo hende no gusta ta di tende ku nos mes no por nada. E úniko kos ku nos ta bon den dje ta hasi maldat. Anto e palabra di Dios ta bisa nos, nos pianan ta bai outomátikamente riba e kaminda ei. Bo mester siñ'el, e ta ñe di mes. Nos ta huntu? Aha. E ta bisa, e. verwerpelijke kleed aki, nos sa ku e hende muhénan tin nan periods, tin nan maandelijkse, daarmee wordt het vergeleken. Daarmee, kier disi, ora ku nos pensa atrobe again ku nos ta algu, laga nos kòrda ku nos ta djis stof. Laga Dios hasi nos algu den su bista. Pero no laga nos kana propagandá ku nos ta bon, sino den Kristu i ku keda den Kristu te na final. Hmm. E ta bisa nos, Zekerlijk, mijn volk is dwaas. E ta papia kidan ku nenan di mundu, ku su pueblo. Ki su pueblo ta? Dwaas. Mij kennen zij niet. Het zijn zotte kinderen. En zij zijn niet verstandig. Wijs zijn zij, yes, om kwaad te doen. Maar goed doen weten zij niet. Wauw. Broeder, esei ta un, esei ta un preek di hel, hombo. Rumannan, sa ora nos bai dokter, dokter ta mustra nos e kondishon, nos kondishon. Promé ku dokter duna nos e remedi. Pasobra ningun di nos ta hende loko. Nos no ta kana drenta dokter djis pa drenta dokter bisa dokter na mi un remedi. Remedi pa kiko? Mi sa, mi ke un remedi. No ta bèrdat? Ora ku dokter mustra bo e problema, anto bo ta puntra dokter ta kita e solushon. No ta bèrdat? Asina Dios tambe ta traha. Dios tin ku mustra nos nos naturalesa pa nos no kere mas ku nos ta. Esaki ta nos naturalesa. Anto e ta bisa, Mijn volk, ki disi, nan aseptá Hesus. Nan aseptá Hesus. No ta bèrdat? Pero rumannan, ta solamente den Kristu Hesus sabiduria real nos ta risibí. Anto, e Palabra di Dios ta bisa nos den un Korintio unu, 30, 31, e ta bisa nos ku Hesus a bira nos sabiduria. Hesus a bira nos salbacion. No nos mes ta salba nos mes. Hesus ta salba nos. Ora ku nos wak nos mes den e lus di e Palabra di Dios, e ta bisa, Wij zullen zien dat wij hopeloos verloren zijn, bekleed met het kleed van zelfvoldaanheid. Laodicea. Zoals dat van elk andere zondaar. Un tin verschil. Sin Cristo. Hesus ta hasi e verschil. Hesus ta hasi e diferencia den nos bida y nos fe den e fe di Hesus. E ta bisa, Wij zullen beseffen dat wanneer wij ooit gered zullen worden, dit niet zal zijn door onze eigen goedheid, maar door Gods oneindige genade. Mhm. Mhm. E ta bisa nos, Vergeving en rechtvaardigmaking zijn één en hetzelfde. Tin verschil den nan. De gelovige, oe, skucha bon. De gelovige gaat door geloof. Door wat? Over van de positie van een opstandeling. Nos tur ta opstandelingen. Anto sigui bisa, En een kind van zonde en Satan. Nos a mira? Sin Hesus, nos ta un opstandeling riba e mundu aki. Anto e ta bisa nos tambe, een kind van zonde en Satan. Zie bij dat? Nos ta kere diabel ta hasi wega ku nos. Anto nos ta kana, nos ta peka willens en wetens, biba den piká, hasi kosnan. E bisa, mi ta yu di Dios. Diabel ta bisa bo, sigui prediká e koi. Sigui prediká ku bo ta yu di Dios. Anto tur hende, tur rumannan sa kiko ta e kos di mas duele ku tin. Esnan ku ta efó, ku no ta den iglesia, sa bon bon kiko Adventista di shete dianan tin mag i no tin mag. Bai laga nan topa bo riba mark djasabra. Mi sa bo, ma kere ku bo santa kumba kore riba djasabra. E ta sigui bisa nos, Wak unda nos ta, nos ta troka reino. Nos tin ku trok'é. Pasobra nos ta nanse den e reino di Satanas. Si ta bisa nos, de gelovige gaat door geloof over van de positie van een opstandeling, een kind van zonde en Satan, naar de positie van een trouw onderdaan van Jezus Christus onder de leiding van Gods geest. Niet die zo mis. Het bisa nos, e switch ta niet op grond van aangeboren goedheid. Aangeboren goedheid ta fe ora ku ba nanse. Nos ta huntu? E ta sigui bisa nos, Maar omdat Christus hem als zijn kind adopteert. Si bo wòrdu adoptá, si nos wòrdu adoptá, den e mundu aki mes nos ta komprondé e konsepto di adopsi, adopsi. No ta bèrdat? Adopsi ta nifiká ku bo a yega na Parawak. Mi ta bai ku Pim. No ta bèrdat? Pero rumannan sa e kos dushi. Skucha bon. Di adopsi ta pa wòrdu skohé. Esnan ku nanse ei den e e e den e kas. E mayornan ta tin mo di hasi kuné, ta bin la bin, pero abo ta skohé. Nos ta huntu? Bo ta skohé. Ker desir, ora ku nos wak bon, e ta bisa nos, De zondaar krijgt vergeving van zijn zonde. Nos ta ñe? Sigur ku si, ora nos aseptá Hesus. E ta bisa, Omdat deze zonden zijn gedragen door zijn plaatsvervanger en borg. Dus ora ku nos kabi risibí vergeving van zonde, nos ta bira santu, hustu, bon i kon nos ta bisa, perfekto den e absoluto zin? No. No. Pero nos a santu den sentido nos a wòrdu apartá. No santu paso nos nos no ta hasi piká nunka mas, ni nos no peka nunka mas. Nos ta perfekto. Tin hende ta kere asina si. Pero esei no ta lokual ke palabra di Dios ta bisa, ni spiritu di profesia ta konfirmá esei. E ta bisa nos, Bekering betekent een verandering van leven. Ta bai akinan? Bekering. Ban ku Hesus. Esei ta bekering. Zelfs een nieuw leven en een verandering van karakter. Anto kiko nos ta bisa den nos bida? Ta kiko ta e problema di mas duru di nos? Nos karakter. Ta bèrdat? Op dit punt wordt ons de volmaaktheid van Christus toegerekend. E ta di nos? No, e ta di Hesus. Anto Hesus ta duna nos e. Pero no ku ta di nos, di nos. Nos ta huntu? Nos ta risibiel serka Hesus, dor di Hesus. Ma no ku esaki ta algu ku e kristian tin di su mes. Un pregunta. Nos konosé e profeta Yesaya, no ta bèrdat? Ora ku profeta Yesaya a mira Dios den su gloria, ke el a bisa? Ai di mi! No ta bèrdat? Anto ora ku nos lesa, studia esei, hermana White ta hasi pregunta, Yesaya, un par di dia promé ku esaki, el a mira su mes asina komo pekador, komo. No, al kontrali, e ta prediká e otronan. Te ora el a mira Dios, el a mira su propio kondishon, su propio naturalesa. E ta sigui bisa nos. Maar het werk van genade is nog niet voltooid in het leven. Nos a mira kiko Dios ta bisa nos, nos a asept'é. Pero e trabou di grasia no a kaba ainda den nos. E ta bisa nos, sterker nog, het is net begonnen. Bekering is niet alleen een daad, het is ook een proces dat dagelijks in het leven moet doorgaan totdat de volmaaktheid van karakter is bereikt. Nos ta huntu, rumannan? Of nos a kansa? Nos ta huntu? Dus e volmaaktheid van karakter. Un pregunta. E volmaaktheid van karakter. Mas spiritu, pasobra tin hende bisa bo mester, bo mester fe, bo mester spiritu santu, pasobra si no bo no por yega esaki, e volmaaktheid e, e di perfectie aki, absolute zin. Un pregunta. Si nos haña mas spiritu santu, nos ta resa mas, nos ta studia mas, nos ta hasi tur e kosnan i mas. Nos por haña e volmaaktheid van karakter den e absolute zin manera e woord ta bisa? Nos ta ketu. Rumannan, lo yega un momento den huicio nos lo ricibi ora cu e picanan wordo blotted out, e volmaaktheid van karakter in het absolute zin zal plaatsvinden. Niet daarvoor. Oeh. Niet daarvoor. Nos ta sigui. E ta bisa nos, Johannes, no de doper, de fisherman, Johannes genoot de zegen van ware santidad. Heiliging, santidad. Maar let op, de apostel beweert niet zondeloos te zijn. Nos ta huntu, rumannan? Quiere decir, e tabata disfruta di e ware heiliging, santidad, den Cristo, den Hesus. Pero na otro un banda, hij beweerde nooit, nunca el a bisa, mi ta sin pica. Nos ta huntu? Anto ora ku nos promé ku nos aseptá, mi sa di rumannan, promé ku mi a aseptá Hesus, ora ku mi a yega mira Hesus su palabra, un kos mi a bisa, pekador, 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 onrein, onrein, onrein. Ora ku mi a aseptá Hesus su palabra, no ta bèrdat? Sin Hesus, ainda lo mi keda bisa onrein, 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 onrein. Nos ta huntu? Anto, den Hesus bo ta rein. Pero tin un parti bo ta onrein. Hmm. E ta sigui bisa nos, Hij zoekt volmaaktheid, dus perfeccion, hij zocht dat op. En bisa mi tine. No ta berdad? Hij zoekt volmaaktheid door in het licht van Gods aangezicht te wandelen. Hmm. E ta bisa nos, Van Christus leren betekent Zijn genade, Su gracia. Siña di Hesus ta nifiká risibí Su gracia. Dat wil zeggen, Zijn karakter. Nos a mira ki gracia ta? Nos a mira ki gracia ta, rumannan? I ta p'esei akinan e ta bisa nos, Maar het werk van genade is nog niet voltooid in het leven. Paso e karakter di Dios tin ku wòrdu reflehá kompleto dor di e último generashon ku lo tin aki riba kara di tera komo kristiannan keriendo den Dios òf mihó bisa atventistanan di shete dia. E ta sigui bisa nos, Maar zij die de kostbare gelegenheden en geheiligde invloeden die hun op aarde worden geboden niet benutten, zijn niet geschikt om deel te hebben aan de zuivere toewijding van de hemel. Dus rumannan, awe te dia. pa Dios yuda nos. Bou di guia di e Santu Espíritu, pa asina e karakternan por wòrdu hasi karakternan uiteindelijk den e huisio ora bo nòmber pasa, ku Hesus por hisa su man bisa, Tata, mi sanger, mi sanger mi a deramá pa e yu aki. E ta bisa nos, Zijn wet is een transcriptie van zijn eigen karakter en het is de standaard van alle karakter. Un pregunta, Nos a bira kristian, pero ku nos propio karakter nos ta kere ku nos por pasa e huisio? Hamas i nunka. Nos mester drenta e huisio kubrí den Hesus. No ta bèrdat? Nos tin ku drent'é kubrí den Hesus. I si nos ta pensa, pasobra sierto hendenan ta pensa, ora ku nos bira kristian, nos ta kometé piká mas, nos ta hasi foutnan. Rumannan, laga nos ta sinsero ku otro. Nos ta hasi orashon, pidi Dios, Pordoná mi mi Amen. Pasobra nos sa i nos ta sinsero ku eseinan ta eksistí ainda den nos bida. E ta sigui bisa, Awor e kos ta bin. Rumannan, si un hende ta puru amor di drumi, dale lant'é, mi ke no duru si, djis chepe, pa e keda lantá. E ta bisa nos, Hoe dichter je bij Jezus komt, hoe gebrekkiger je in je eigen ogen zult lijken. No buska otro hende su bida pa sa. Pidi Dios bou di guiansa di e Spiritu Santu p'e iluminá bo bistanan kristian pa bo wak bo propio bida. Nos ta huntu? E ta bisa nos, Want je visie zal helderder zijn en je onvolkom, Want un ratu, kon onvolkomenheden en e kom dichter bij Jezus? Ja! Esei ta sosodé. Mas serka nos yega di Hesus, mas shushedat ami ta mira den mi karakter. Mi sa di rumannan. Ami ta mira den mi karakter. E ta sigui bisa nos, Zullen in breed en duidelijk contrast met zijn volmaakte natuur worden gezien. Dit, ora nos kapta e kos aki, but'é den praktika, sklama na Dios. Anto hende ke ta bisa nos? E ta bisa nos, Dit is het bewijs dat Satans wanideeën hun waarde hebben verloren. Halleluja! Pasobra ya nos no ta kana bisa, Ami n'ta hasi piká. Ami ta fout mi ta hasi. No, nos ta mira nos propio kondishon manera Dios ta mir'é. Nos ta huntu? Anto nos ta buska pa bou di guiansa di e Spiritu Santu pa mehorá esaki. No ta bèrdat? E ta sigui bisa nos, Dat de levenmakende invloed van de Geest van God jou aan het opwekken is. Nos a mira? Omwekking, opwekking, ware opwekking ta ora ku nos mira nos kondishon. Skucha bo! Nos tin akinan, nos tin nos godsdienstige diensten. Nos ta huntu akinan, tòg? Esaki nos tin awor aki, òf no? Godsdienstige diensten. Skucha bon, lesa ku mi. E ta bisa, de gebeden. Nos ta hasi orashon. Fe ora ku nos a bin akinan te mèrdia awor aki nos ta hasi orashon, ta bèrdat? E ta sigui bisa, de lofprijzing, nos a kanta, nos a tende nan kanta, no ta bèrdat? E ta sigui bisa, de boetvaardige belijdenis van de zonde stijgen. Oeh, oké, nos a pidi Dios pordon pa nos pikánan. Van wie? Van ware gelovigen op als wierook naar het hemelse heiligdom. Dus loke nos a mira ku tur e kosnan aki, Tur e pida kosnan aki van ware gelovigen, nan ta bai als wierook naar het hemelse heiligdom. Maar als ze door de corrupte kanalen van de mensheid gaan, wanta, wanta, wanta! M'a acepta Hesus, m'a bira santu, m'a bira cristian. Kon por ta ku Dios ta bisa mi ku mi orashon ta pasa door di corrupte kanalen? Wow! E ta sigui bisa nos, Zijn ze zo verontreinigd, have mercy, dat ze, tenzij ze door het bloed, halleluja, door het bloed gezuiverd worden, door het bloed van Jezus Christus, nooit van waarde kunnen zijn bij God. Have mercy. Nos a mira rumannan? E palabra di Dios ta bisa nos ku nos orashonnan, nos kanta, no e ta pasa dor di un kanalnan korupto. Despues ku bo a bira kristian, despues ku bo a aseptá Hesus, despues di tur e kos, i tòg e palabra di Dios ta bisa ku bo e kanalnan di nos ta korupto. Have mercy. Dikon Dios ta papia asina aki ku mi? No, laga nos aseptá ku ta asina e kondishon di nos ta. Anto, resa pidi Dios pa yuda nos komprondé esaki i asept'el. Paso, humanidat su kurason ta orguyoso. Nos ke tende, Base kos e bon, bo ta bon, bo ta, hamber aki, bo ta bon. Tremendo. Pero e palabra di Dios ta bisa nos ku no tin nada bon den nos. E ta sigui bisa nos, Hij houdt voor de Vader het wierookvat, e oracionnan, van zijn eigen verdiensten, waarin geen smet zit van aards bederf. Esei nos ta, aards bederf, ora ku nos ta hasi nos oracionnan. Hij verzamelt het wierookvat, de gebeden, halleluja, de lofprijzing, de belei en de belijdenissen van zijn volk en legt daarin zijn eigen vlekkeloze gerechtigheid. Halleluja! Nos tin kos pa gradisí Hesus p'e? Sigur ku sí! E ta bisa, Dan geparfumeerd met de verdiensten van Christus verzoening, komt de wierook geheel en al aanvaardbaar op voor God. Dan Dan worden genadige antwoorden teruggegeven. Tin ora nos ta puntra dikon nos orashon no ta wòrdu kontestá. Nos sa di sí, no, wòrdu ratu. Pero tin ora nos bida no ta korespondé ku e palabra di Dios. Esei nos ta yam'é presumption, the sin of presumption. The sin of presumption, e piká di presumption ta sabiendo ku bo no ta biba di akuerdo ku Dios su palabra i bo ta roga riba e promesanan di Dios. Presumption. Mano bai ta bisa, bo orashon ta niega ni e dak, e dal di dak dal bo den bo kabes. Pasobra nos sa ku nos ta hasi orashon Roga na Dios. Tiene ta yora mes. Yora! Nan ta besi baldad. Scucha bon. E ta bisa nos geen diep gewortelde liefde voor Jezus. Scucha bon. Nos stima Jesus? Geen diep gewortelde liefde voor Jezus kan wonen in het hart dat zijn eigen, wat? Pecaminosidad niet beseft. Despues ku mi a kaba di bira kristian, ke palabra di Dios ta bisa nos? Si mi no ta komprondé mi propio pecaminosidad, e kos e tei ainda despues ku mi a bira kristian? Sí, e tei. P'esei, p'esei Martin Luther a bisa e katoliknan den den a a a den e tesisnan, e di kuater e ta bisa, ora bo a bira kristian, e piká a keda. Huu! Katoliko no por a aseptá e koe. El a bisa nan tambe ku tur trabou ku nos hasi ta manchá ku piká i ta piká. Tur bon trabou. No ta bèrdat? Anto el a splika nan ku nos mester di Kristu Hesus, su sanger pa yuda nos, su bida, su sanger. De ziel die veranderd is door de genade van Christus, zal zijn goddelijke karakter bewonderen. Maar als we onze eigen morele misvorming niet zien, is dat een onmiskenbaar bewijs dat we geen zicht hebben gehad op de schoonheid en voortreffelijkheid van Christus. Dit betekent, geliefde mensen, ku ora ku nos mira e kos aki asept'é pa medio di fe bou di guia di e Santu Espíritu, nos lo konosé. ku nos lo konosé un berou mas dip i mas dip. Danki hermana. Mas dip i mas dip e lo keda bai. Nos ta huntu? Mhm. Skucha bon. E ta bisa nos, Geen van de apostelen. Nos konosé apòstelnan. Nos, nos ta lesa Juan, eh, Pedro, nos ta lesa nan, toch? En profeten heeft ooit beweerd zonder zonde te zijn. Solamente Hesus a bisa, Ken di boso? No ta bèrdat? Lo laga mi mira mi piká. Lo konvensé mi di piká. Ku otro palabra, kual di bosnan a mira mi peka? Niun. Anto hermana White a butele, i ora nos, nos, hermana White a butele asina ke, ta bisa nos den a, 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 um, Desire of Ages, um, Deseado de todas las gentes, e ta bisa, um, Wens de Reeuw, e ta bisa lo siguiente, e ta bisa, Jesús no por a peka ni den un pensamentu. Skucha bon. Hesus no por a wak di ku un kara rabia manera sierto di nosnan o ta bisa mi ta sera mi boka pero e kara ta papia boekdelen kon rabia nos ta. No ta bèrdat? Pero ta bisa si Hesus a hasi esei anto e plan di salbacion lo tabata perdí. Wow! Hesus a wanta tur e kosnan pa nos. Anto awor aki, ku un hende bini aki, i ora nan ta bisa mi, ku mi ta kristian lo bo sa kuantu or tin. Nos a mira. Have mercy. E ta bisa nos, mannen die het dichtst bij God hebben geleefd, mannen die liever het leven zelf zouden opofferen dan bewust een verkeerde daad te begaan, mannen die God heeft geëerd met goddelijke licht en kracht, hebben de zondigheid van hun natuur beleden. Nos ta huntu, rumannan? Quiere decir, scucha bon, quiere decir, si nos no ta kere locual cu e Palabra di Dios ta bisa na nos, nos ta den gran problema. Nos ta den gran problema. E ta bisa nos, Zij hebben geen vertrouwen gesteld in het vlees. Nos ta papia di e vlees aki. Ora nos ta papia di vlees, nos ta papia djaki riba. Nos ta papia di e geestelijk. No ta bèrdat? Den Galationan sinku e palabra di Dios ta bisa nos ku e parti karnal ta bringa kontra e parti spiritual òf na in hulandes e ta bisa vlees tegen het geestelijk. Awor ta e kurpa ta bringa kuné òf ta e mente ta bringa kuné? E mente. Anto hopi di nos loke e mente dal, nan bisa loke mi mente dal na dje ami ta esei mi ta hasi. No, loke ku diabel a instruí bo na dje esei bo ta hasi. Nos ta huntu? Anke ku nos mester sa mion. E ta sigui bisa nos, Zij hebben geen vertrouwen gesteld in het vlees, hebben geen aanspraak gemaakt op hun eigen gerechtigheid, maar hebben volledig vertrouwd op de gerechtigheid van wie? Van Christus. Van Christus. De mens kan opgroeien tot Christus. Zijn levend hoofd, levende hoofd. Nos por keda groei. Awor un pregunta no rumannan wak. Si e palabra di Dios ta bisa, mas serka bo yega di Hesus, mas shushedat bo ta mira. No ta bèrdat? Nos a les'é. Ta nifiká ku ta yega un mester yega un momentu ku Dios ta sòru pa e shushedat ei ku nos ta mira wòrdu kitá, òf ku otro palabra, blot it out, tirá den fondo di lalaman. Nos ta huntu? Anto esei ta sosodé den e huisio, ora bo nòmber pasa, anto nos sa ku e huisio ta mará ku e lei dominikal. Nos ta Ora ku e lei dominikal wòrdu pasá, e huisio di e bibunan lo kuminsá. No promé. E ta bisa nos, Het is niet het werk van een moment, maar van een heel leven. Awe nos tin ku kuminsá tuma e desishon. No bisa, Awe ta lastu biaha ku mi a hasi e kos aki. No, awe ta promé bia ku mi ta kuminsá obedesé Dios. Pasobra nos bisa, awe ta lastu, hopi bia, lastu bia ku mi tuma sigaria, lastu bia ku mi ta hasi kiko, lastu bia ku mi. No, awe ta promé bia ku mi ke kuminsá obedesé Dios kompletamente. E ta sigui bisa nos, Dagelijks te groeien, door dagelijks te groeien in het goddelijke leven, zal hij de volle gestalte van een volmaakt mens in Christus pas bereiken wanneer zijn proeftijd eindigt. Bo proeftijd por eindig mañan ku Dios ke di mi tambe. Ah, por ta aki rato mes. No ta bèrdat? Pasobra bo muri bo ta bin den e huisio. Pero lo yega un momento ku nos lo pasa den e huisio si nos ta na bida, na bida! E huisio di e bibunan. Nos ta huntu? Het groeien is een voortdurend werk. Mensen met vurige hartstochten hebben een voortdurend conflict met zichzelf. Esaki ta despues di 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 conversion, despues cu nan acepta Jesus. Kico nos ta mira? Sumil justu et peccatore. E ta sigui bisa nos, Maar hoe harder de strijd, hoe heerlijker de overwinning en de eeuwige beloning zullen zijn. Halleluja. Mm E ta bisa nos, wanneer, wanneer deze grote waarheid gezien en begrepen wordt, niet alleen maar gezien, Paso tiene ta bin iglesia, sinta den iglesia, skucha predikashi, predikashi pasa riba nan kabes, shuiu, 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 bai. Sali pafó, bole, no, ami ta, ami ta hasi piká. Tur kos asina, tiene ta sinta den iglesia, predikashi ta pasa riba nan kabes, bai. No ku Dios ke esei, pero diabel ta astuto, rumannan. Palabra di Dios ta bisa kaminda palabra di Dios ta wòrdu instruí òf prediká, diabel t'ei. Mane e tiende awor aki, e por, bo por ta sintá aki den. E ta bisa bo, kòrda ora bo bai kas, aki ratu bo tin ku papai laga, bo tin ku hasi, bo tin ku hasi kiko, anto kòrda e siman aki, bo kurpa ta aki den, pero e mente no t'ei. Despues over ke e predikashi, e predikashi ta bon, over ke el a bai, ah, over ke el a bai, mi no ta kòrda. Dikon? Pasobra den iglesia, Satanas a kita tur bo tempu. Nos ta huntu? E ta sigui bisa, Zullen zij die deze waarheid aanhangen in harmonie met Christus werken om een volk voor te bereiden op de grote dag van God. En hun inspanning zullen succesvol zijn. E p'esei ta voorbereiding ta ayer el a mester a kuminsá, pero nos ta laga Dios yuda nos pa awe tambe. Mhm. Nos a mira rumannan, rumannan Dios stima nos. I lo yega un momento, Dios, pa Dios ta mustra nos nos kondishon, pero lo yega un momento ku Dios, lokual ku Dios ke hasi, e justus ei, manera nos ta mir'é, Dios ke hasié kompletamente hustu. No ta bèrdat? Pasobra e Palabra di Dios ta bisa ku Dios su trabou di salbacion ta asina bon, skucha bon, ku e pikánan ku nos a kometé, ku ora ku nos pasa den e huisio, ku salbá wòrdu butá, ku nos aseptá, ku nos risibí e último yobida, hamas i nunka, skucha bon rumannan, hamas i nunka nos lo rekordá nos pikánan. Rumannan, si awe nos ke bisa sí na Dios, yuda nos pa nos por biba un bida bou di guia di e Santu Espíritu, si esaki ta nos deseo, laga nos ban den un palabra di oracion. Nos ta resa nos, nos amante Tata i bondadoso Señor ku ta biba di alturanan di cielu, Tata un bia mas nos ta yega na Señor su trono di gracia. Pidiendo un pordon pa nos pikánan. Yuda nos, Tata, pa nos por mira e seriedat di ta un kristian. Yuda nos pa nos mira e seriedat di e tempu i mustra nos e seriedat di e plan di salbacion. Tata, keda ku kada alma aki den nan. Señor sa kada alma kiko nan tin mester. Yuda nos kada un, Señor Dios, asina ku nos por yega mas serka di Jesus. I últimamente ku den e huisio nos por reflendá e karakter kompletu. di e santidat di Dios. Tur esaki, Tata, nos ta resa i nos ta pidi, no pasobra nos ta digno, sino pa pordon di nos pikanan den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Zuivere koffie, of no? Un bon koffie spiritual. É verdad? Nos ta gradisi Dios pa su palabra. Nos a skucha. Bendishoná ta esun, bendishoná ta esun ku rekonosé ke tin mester di Dios. Amen. Ke palabranan aki, nos ta bai kanta e último kantika, gradisiendo brother pa e esfuerso ku brother a pone pa Dios por usa brother. Palabranan tabata nèt, nos a skucha bon, ku Dios fortalesé nos pa nos trese nan den práktika, no bèrdat? I no tene bèrgwensa di nada, pasobra den shelu no ta bai tin hende bon for dje tera aki, pero hendenan arepentí si. Da hasi bon pa Dios. Ok? Nos ta pidi pa proyektá kantika 183. Mi ta haña ku ta klòp ku e tema aki totalmente i mi ta pidi tur hende kariñosamente lanta para ku konosé e kantika aki, anto kanta masha masha duru mes. So bo tin rason i motibu ora bo mira e kantika aki. Ok? Tanten ku nos ta Tanten ku nos ta pidi produkshon di e kantika. Mi ke kanta e amor di esun ke tantu a stima ku su sanger a drama. Cristo Jesus mi Salbador, mi ke kanta su amor y Jesus mi alaba la muri pa mi biba, mi ke kanta su amor tan profundo un amor mundu no a konosé mi piká. El a lab'é i a kalma mi dolor. Mi ke kanta su amor i Hesus mi alaba la muri pa mi biba. Mi ke kanta su amor pa mustra mi tal amor nada bon el a haña ne mi ke ta konsagrá aseptá mi o Señor mi ke kanta su amor i Hesus mi alaba el a muri pa mi biba mi ke kanta su amor. Mientras ku Christine ta entoná lastu kantika 3, 4, 1. Nos ta gradisí bo, abo ku tabata riba red sosial, ku a disfrutá di un tremendo Palabra di Dios awe. I nos ta invitá rumannan tur presente akinan pa ta ku nos otro siman, sí, otro siman atrobe pa sigui adorá nos Santu Dios den bèrdat. Amen. Amen. Ok, danki pa bini y mientras nos ta entona e ultimo cantica, nos ta yama diacononan dilanti pa saca nos cariñosamente. Na Dios sea gloria, gran cos la hasi, lastima e mundo, suyo exponi. Kaduna su vida, pa kita pica, y porta abri, pa vida drenta. Alabe, alabe, laga mundo tende. Alabe, alabe, pa tu pueblo goce. Y llega na tata pa Cristo Jesús. Y gloria duneca salvanos pa cruz. Redención completo, Dios a priminti. Na cada creyente ku Cristo pidi. Mas que pecador ora que quere. Na en momento por don tindenje. Alabe, alabe, laga mundo tende. Alabe, alabe, pa tu pueblo goce. Y llega na tata pa Cristo Jesús. Y gloria dunecua salvanos pa cruz. Gran cosa la hacía, gran cosa la hacía. Y grande te cosna, na nos priminti. Mas puro, mas grande, y dushilota. Una su venida nos está transforma. Alabe, alabe, le, laga mundo tende. Alabe, alabe, le, pa tu pueblo goce. Y llega na tata pa Cristo Jesús. Y gloria dunecua, salvanos ma cruz. Na Dios sea gloria, gran cosa así. Lastima el mundo y suyo exponi. Kaduna su vida pa kita pica y porta abri pa vida drenta. Alabe, alabe, le, laga mundo tende. Alabe, alabe, le, pa tu pueblo